so when Yakupon ya ebeboa ni suban no se siti wan hwe a won tenase na emom no oya ade e woni brem oya suma ne fefefe. The book of Ecclesiastes chapter 3 verse 11 was in his time he makes all things beautiful. Rade be yama wo so be bibia ma wa odi kan ma akonu mabim. The man kra no ma akomu e ade e ho dada because Bible say if it ase no onyankopɔ bɛbɔ asoro ne asase no ohun sɛ asase sakasaka isum ebutuburu nani. That means oha no de ebeba ye Awurade na ma na bo ono ne nam e no oba but onyankopɔ so kyerɛ sɛ obɛhwɛ sɛ obɛyɛ the pillar of fire ama wo. The Bible say onyankopɔ hu esum akata asase ne so no was let there be light and there was light. Me come what I say ye onamu bia no the about should be an as abɛ hardship in your life I want to ase no onyankopɔ will be papa bi a obɛya mountain atamfo na sɔre o say unim mun madwen kra madwen fa ho enye nkugu enti de onamu bia o go through no say awale sem say adwuma ho aye den wo wisku na onya adwuma nye untime ngo ba onyinse na asɛe me what I say onyankopɔn e wo better end edema. I tell you minimum no we did the prophet aleshum me na nante for better 30 years plus me do tumi ye because waye bi da ono ma Job kwa amadim oyini firim Jacob eba Joseph odo no na enso so odo no ntinu yan mo tan no ye ne koto am na Awurade yini firim na nkomu ku no so Awurade kan obi akoma me yini firim eno achi no ko infa Potiphar fie ye de ntroto no so chese wo ye de beba na so Awurade yini firim okọ say prison Awurade yini firim efi obeye de be prime minister me mo ate ase say so prime minister sembe bem sa contribute ma bem sa wade no betimi abemu a obefa no mabi mansa but Awurade oni disappoint oda obeyi wafirim wa hwe no nyam na wo tweme mpa ba me no bo ne say ade bi abekata wo so e kata onu nyam so no osoro miema wo na onyankopon nyu firim na on hwe no nyam isanso no madwen kra odwere fa ho Jeremiah chapter 11 verse 29 the case asem no ensi uyi na wo twemu ekwa bi miema wo asumdwe ne mra wa wade ne mram adom nya kese wo so hwe me say obesere na ahye Awurade die ne nyam me di the prophet alechwe me do see here koso ahwe mo Max TV na be nhyira pa na me kan form say na wo twemu person hu me a me wo article Janshi go filling station Word Vision Chapel International prophet alechwe Wednesdays anopa 9 near upon 1 p.m. A pure prophetic word of God prayer ni break spiritual marriages. Sundays anopa so tination and so you started anopa 8 near upon 11:30 and I said 12 oba obey nshira oba beto sisichum ha eno achi no Holy Ghost e be sane aso de man de wo no oba be nshira onyankopon wa adwen pama wo ka akoma to yem e be siw yi Yesu dim ugidi akase amen. Abusua wonso wogidi akase amen baby a wutie ya free bia Prophet Alex Chum one wogire mu se sofo panin pa e dia ma Word Vision International na wabie kwan mu ama ye se die na ye de ye nyankopon ase edun tini ni okan ye bia nso ye nyame befa so me na ba mu ampa udi wafidie ato max 89.7 FM nko adie ka hunu se bibia be ye kama ama wo ene ye September bosomeda etosom yensa wa fimpemienu ene adunu nan mu enti kakra ya san hyase biem ye bekwa akodu ansa na ye de news headlines no ebebre wo no me na ye ho kakra bi mra ai ni yen hihye ne ma do so emeso wano pay e wo max 89.7 FM max morning dew so ye basisia. Welcome to Wednesday morning.
wasugu so a wutie yesi yeda wase anopen so yabase ye ba so so papa enti mo afidie no nkoso a enna ha sei na se dem di kan say ye production team na ye ready see ye besom wo no wo fa ye do su yi yesi ye friend news headlines enti ne etwaguo wo ko wakrata mu ade fontentem fidie so say ye blog say ye vlog Facebook Instagram ye be ko WhatsApp ye be ko Snapchat ye be duedue mu akopie mu TikTok asem no se ofa o man konkron Ghana honko ade a ye de be somo o ye fidi kase su se de be ya won so be hu ne ekọ ene ne eba na ye hyase ententem de na tese ye bo e de ewura daily graphic de bo krata no emu na daily graphic ge bo krata no emu no we de dani mu de dwa kasipe wo mu wose NDC's Bedu elected at Akwatia MP na just wono owura Ibedu an lawyer ni no woni MPP ni de hyehyɛ so nya asɛm keto no kura nam so mo kae a mo a mo amani ekɔ ye TV no so no nam so kura mani udwa ba imra hye bedwani be ka senka MPP fo no lusu a agya enka obe resign enso enu a electoral commission ni penifo keka nyema nyina si ani no na kyese owura Bedu wono ene wahwire edi enkunum a enya asɛm keto akora na wo fom ho nso no daily graphic bo krata kroyia wodi wani ehwe soro ho nso wodi say Chief Justice akane say we former Chief Justice akane Chief Justice Mami Eraba Esaba Tokonu Saki wono nso ne dinifoni kakraka eda hanoma ya tro was say Justice Tokonu's removal ignites public reactions na just say Ghana Mampeni His Excellency Owura John Dramani Mahama enkrata mpanifo committee for the command na wode ne nsasan asese yenyi Mami Tokonu emfiri hono ama kasakasa abaso a enya asem ewo oman konkron Ghana mu saka daily graphic de bokrata na eja ubenya bi akenkan ya enya asem na story a etosum yenu a mefa daily graphic online titima fa paper no baako na mefa baako nso online or see road traffic regulations 2012 to be reviewed by Transport Ministry to legalize Okada where the Ghana for money was semopa Okada and sensemi ha sie nyenne achene yire papa free 2012 eno Okada and sensem ha sie na jampani for the niemagu akwam a womo ye amamrato wo se Okada fo no ombetimi aye adwuma se de se na fata na mo bonkrofo okwanso nwane enya ni penwu kwan mu basabasa ade na wo se de emrat ka ho eno ntina Ministry of Transport edisa initiative yaba se revision bia ewo road traffic regulation 2012 na je se LI 12180 no womba momwaden aye na comprehensive framework bi nso a eka ho no so no womba pinse mu pa no betimi aboa ema Okada fo a womo eye adwuma oman mu no womo so amamra atimi akyekyere womo asan abowo no ho ban a enye asem ketoa enti weye ennefu amakomako enum adwumadi a DVLA ede ahyehyɛ someche Driver and Vehicle Licensing Authority ede ahyehyɛ so na wonmu eye ne nkakra se nefuam enum de omuntimi nye ne gidigidi santie ne nkakra ne nyina nkemfu asebe ye beboa
na wo kadafo dwumadi a wonu mu edi wo man mu no atimi akonanim na nkonkoba se wo mu akodi wo mu dwuma ne mu beba fie na fe enkrofo aprepra enkrofo awuwu sabiota frache enkrofo nso enan ne ade asese no ya na eyade a eha adwempa ya enye asem ketwa na empanifo ekasa no wo mu echire mu se office ya wo mu ba bebie no bebie ba ko wodoma no masan bie ba ko ewo osu na fe tema community 1 any community 10 eno nso wonum bebie office ba ko ho sanso na enkuranza nso bebie office ba ko ho teshinunwa bebie ba ko ho ashaiman dansuman akwatia asaman kese enso DVL force wonum kwako bie office ba ko ewo ho se de be ya mamra no wo mu yempensempense mu nyina awie na se edi mu a woni pa ko fa moto na kwa register wo ko register na papa mu a se de be ya ni nyina enkanfua no agya asumdwe betimi abo man mu yakwani aba ene ye kwantempo ho ensem eso enti we ya graphic online ena me fa eye sa story we efriye na yentoa ensem no so was a former Chief Justice Sophia Akufu has said the reason for removal of Justice Gertrude na say Ghana mami Gertrude anyo no nko na ye Chief Justice na wo ye wo ba fofora ba wo ba fofora ko enti former Chief Justice mami Akufu ena wo kasa wo kire mu se no kwasem ne se ya yi mami Gertrude afri ho no eya bra hosem papa eya dia ense se o man ye so eya o haw kase abeda wo man konkron Ghana so a wo se ko bia sori se grim na wonom etai ema titiriw achi wo se Chief Justice Tokonu wo ye adwuma wa kire se wo Ghana ho edo nanso ebere so ye wo senke ye huni mobo na eja ye nyina de ye support etai na chi no ankwankwobo saa mama Sophia Akufu na kasa aka na Chief Justice no wo kirete mu akasa yom wo se ebere so ye anka wo se ye nyina ebo na chi dom na ohaw kakra ba ye nka ye nyina ye timi edi na chi no ankoba ne saa ebinum atwetwe wo ho na ninsimo de tu dwa wo bra no ninsenchofo kasa no wo kire mu se saa allegation a wono mo ede ball mama Tokoni no o se elake gravity brofo yusu ye no wo se elake gravity ya enya asem keto akura ba ko nso ode kan ho se she did not get a fair trial na je say atemu ekoso no Chief Justice akanedie no mama Tokonu wanya fair trial kura na je say temu ne koso no niema bi e wo se company for di gu akwam na ja wono so timi ehun ekanedie na ne report amanfo de ko ye nso wo mususu kan mo de no em se wono anya bi saa ya che se ha adwempa enum na mama Sophia Akufu ka se wo bonyankopon pa ye se Chief Justice bie ni ho beba o man konkron Ghana mu asa wo hawa ewraba esaba Tokonu afamu no ono so befam bi wo se yade a etete wo man ye pa ye wo se Ghana fo nyina nka ye sori waka na janka ye di maame ya chi owo mu enkwamo ke wo se ye boa no ebinum ko fi wa wo ma fi wo mani wo nte se odogo bi kure nu abe ye yi maame na chese em se eye wonu mu de ye yi no eye wonu mu de but wo nwin se eye justice system no ene bia eye atonsuom we maame Sophia Akufu ana wuti se ene wa ni central for twetwem komo wakeka keka bi ede a kire mpanifo a mokoye report ni ade a moma yi maame Tokonu afri eho no na yentoa ensem no so yes toa ensem no so a na anu ada eye enura September bosumida etosumienu ene free manhia ba ye se wuni akoro waye wadwen se wo ba be ye wayi a hold on ne ntia mpanifo ka se wo ba be ye ayi a hold on se enche na asante hima wonya ne baabi ekoma me kuradu yi adom a wonya ne baabi kono ye be ye na yie na ayiyo no so yentimi ntina ho no mo a se tam ne be so ansa no mo de saa enchechemu yaba wose mutimi biebia akwan mu fa ne magu akwan mu yiye na yiyo ne ba so a etimi aba so se echenchene pa ya enye asemke 20 efi enura ebepem enne enye se bia enura no pewu enura bepem enne duedue ma akopem 14th September woni akoro wontimi nya yiye wa santememu enya dia obetimi aye wa santememu amana yiye fi se eye no so a ebekoso e wa santememu na ama kunadu yi adom na yiye na ebekoso no
ɛno no bɛha se afiri 14th aduaduamu a akɔpem 18th enti wɔn ntimi ntwɛn sɛ wɔn no dɔte yi a wɔbɛyɛ nti no na mo ba bɛyɛ mo deɛ nketenkete dabi mo amu wa yie nyinaa mepamokyɛw we deɛ ɛyɛ announcement nso ɛyɛ nsɛm graphic online ɛde ka ho a wɔn wɔ kyerɛ mu sɛ wonipa korɔ wɔ yie bi a wɔsɛ wo ya amono mu ha sɛ ya no efiri 14th kɔ no ye ba bɛyɛ dɔte yie enti ɛno ane nnɛ ne wɔkyena ne nanim ne edi kan a ɛnya deɛ wobɛtumi ayɛ yie ɛwɔ asantima mu a daily graphic online ɛde bi aba mekenkan bi ama wo anɔpɛ na yɛntoa ensɛm no so na yɛnkɔ Facebook ana saudi amemra WhatsApp eduru WhatsApp sɛ dia na wahu sɛ maduru Ghana Education Services wɔn mo platform a ɛwɔ hɔ na mebɔwura hɔ san so dia na gye sɛ wayɛ kefoɔ deɛ no wayɛ kefoɔ wɔn platform ɛwɔ WhatsApp no ɛhɔ ɛna mahwire firi a medi me mpagoro ɛwɔ na wobɔ edi ewura mu a wayɛ kefoɔ wɔn official channel ya ɛwɔ WhatsApp wɔn de ensɛm bebre atudwa baako a wɔn de aka ho kora ne sɛ BC candidate foɔ no mu a mokɔtwerɛ exams na no ada no BC candidate foɔ a mokɔtwerɛ exams no obi busa mpo sɛ obi nya aggregate 20 a obi nya aggregate 20 a obetimi enya ne first choice of school na wo choose ye no ɛna na wayɛ kefoɔ ka sɛ edipɛne wo score a wonya ayɛ enti woni akoro wonya aggregate 20 na sɛ wonya wo first choice na ne edi kan if depending wo choice a wonya ne eto so mienu popularity of the school na wo choose ye sɛ ye popular sɛ nye popular no so betimi a kyerɛ pa ɛna ne eto so miensa wo say competitiveness of your course you applied na sɛ course na wo kwa akɔyɛ wo senior high school no ɛno so betimi a kyerɛ sɛ wonya aggregate 20 a wo betimi ayɛ anaasɛ wontumi enye enti we ubo wura ɛyɛ wayɛ kefoɔ wɔn official channel ya ɛwɔ WhatsApp a we die no ɛyɛ wayɛ anaasɛ wasi and BC wɔn ka mu die ne nyinaa abom ɛne sɛ wɔn de atoto wɔ yi wɔn san so the school placement questions and answers bi aba sɛ woni akoro wo problem bi wo hawo bibi tete bibi hawa ɛgya wɔn so betimi aba bebusa sɛ de bɛyɛ a nkora ne suku a wɔn mo kɔ no bibia betimi akoyie ɛwɔ hɔnom na we die mabɔ ɛde ewura ɛyɛ GH1 for nso mo WhatsApp platform no ɛso sɛ WhatsApp platform no na edi hen pa ya enye asem keto no so wɔka de se masemosi owura Bernard bedi akobedu wa wini akwatia by election we de wa fa ne form kra ya enye asem keto ɛwɔ ɛhɔ ɛnom owura Rashid Tanko computer man said ya dodo na anim nemu oyɛ deputy director of IT and elections edema NDC akatawia manyoko no wase oba betro nkrata de akwakoma yewura Urban Kingsford Soma na gbagban na ne nkrata a wɔtwo ne nyina ene sɛ empanifo bi wɔ man mu a edu ebato se ya na sɛ elections se ya na omomoma obeti so ye kentikenti hwɛ na anu ada ne ekopie mu ɛwɔ akwatia yi ye nam so ema NDC yewura wopani kase pa bedu wotimi edi nkunim wɔ hɔ seke bi o man form na ensi form anye ne wo som ya enka enema efa wonum ase ɛwɔ akotia ene ne mpɔtemu enti ensam no de ɛdɔso pa ye dan ye ho aba ye ba ne aka bia nso ye de beto aso amamu ɛwɔ Mass 89.7 FM ye ba sisia. This Saturday and every Saturday on Max 89.7 FM. Connect with your school. Which school has produced the brightest mind? What is your school renowned for? Find out as high schools and colleges go head to head, vying for bragging rights and glory. Don't miss this chance to witness history in the making. Join us for an unforgettable morning of spirited debate and fierce competition. Has produced all the best dignitaries in this country. We talk about Pakwesi, Indum, Totobi Kwachi, and all the however that's went to St. Augustine's College. Master, stop your bin. Central region. If we say for Obako School, they say for Kumasi High School. No commercial. Have you heard of Agri Memorial? Oh, Agri, that's the best school.
Very, very best school. The Kumasi the Eka schools sir. Two schools pe. Prempe ni Opokuwa. Kofo went to which school? We went to Prempe. Prempe is the college. And the other no we Prempe college obey president no. One can say yam for schools nyina anto colleges no can say yam for monto high school. High school ni college pay. No, college university. College you America college university. And the other Kofo say yam school nyina high school. So college no who say more. Kumasi high school right now. The Minister of Education is from high school. High school is building a stadium. I must produce all the athletes in this country. Achimota have produced over 3 presidents. Kofi Annan went to Infantry. What came out of Adi school? Tell me. Now more from Adi school. Canada just come from Adi school. The best comes from the central region. The schools are no one central region. More winning science and math schools, no. I didn't produce. And then project balance equipment, Ben, produce Ukroma. What you are job in the national maths and science schools, you are winning at the end. Quantagra won't even produce. School Connect. Link up with your former mates and be part of your school once again. Schools Connect. Be part of the competition. Hey! I said to Obiemo! I do Obiemo! I had the KGL Democracy Cup! I fear the second edition! Under the distinguished leadership of the Speaker of Parliament! Right! Honorable Abansumani Kingsford Backman! Yes, I fear the Apostle Live! Out the University of Ghana Stadium, Legon! Friday, 5th September 2025! Naya Heart of Oak versus Great Olympics! Kamashi Dabi Papa! Wine winning! Yabba get to the 12 p.m. Nanika Samne said, the honorable parliamentarians near judiciary in the curtain raise a bet CNO 3 p.m. Former Black Stars players be face Super Popio. John Mensah, Ajiman Padu, Aminu Dramani, Tata Todd Porte, Satara, Asana 6 p.m. Main match in Abaso, Accra House of Folk, and Accra Great Olympics. Rate, Babia Betrabia 20 cities. Namon VIP 200 cities. Raffle draw Subekoso, Utia, Ubenya TDP, Max by Diakofi, Young guest of honor, Justice Paul Bafuboni, Acting Chief Justice of the Republic of Ghana, and I am special guest of honor, I am President of the Republic of Ghana, His Excellency John Dramani Mahama, and Tianyasa Ketwa, not the legendary Amansi Bonat Bru, Subamaya Tayanase, the KGL Democracy Cup, Kai, Sir Paso Friday, September 5, 2025, our University of Ghana Stadium, young partners, a World Bank, European Union, and Africa Development Bank, sponsors, the KGL Group, Bethel Logistics, Interplast, Ghana Gas, Talo Oil, GNPC, Post Energies, Ghana Exim Bank, Coil, Rush Energy Drink, Verna Mineral Water, GCB Bank, DVLA, SIC, Petroleum Hub Development Corporation, NHIS, NLA, Ghana Tourism Authority, ADB, Ghana Free Zones Authority, Max Buy, Bui Power Authority, Ghana Airport Company, Forestry Commission, NCA, NATMO, AMA, Engineers and Planners, Zoom Lion, SNIT, and YEA, Broadcast Partners, Max TV, Media General, Multimedia Group, Despite Media, Metro TV, Original FM, Channel 1 TV, City FM, and the KGL Democracy Cup. Come, let's celebrate Ghana's democracy through football. See you there. Are you frustrated by late deliveries? When you're professional, no one install with AC and TV and the insurance kura is a deal kesi every Max Buy abba. Better TVs, ACs, refrigerators, and washing machines. And Max Buy now enjoy free delivery and a professional installation within 24 hours, all within Accra and Tema at the comfort of your home. I send you out here now, absolutely free delivery and installation. Order online now at maxbuy.com.gh or visit selected Max Buy outlets to start shopping. In Shasaka Crown. For more details, call us on 054 401 9552. Hey, Max, and your fax. Oh, yeah, Max Morning Do goes around the world with the streety vibes, entertainment. Oh, no. Max Morning Do, 89.7. Welcome to Wednesday morning.
bebree enso se wo modin ane yetena obenya ne pa bebree ewo mu na sede nyuntofo no ekate se ka nyanyame adomo a enka yewu anka ya tete enka ya pro enka ya sei enti se wodi wafidie na to Max 89.7 FM anopa ya na yesi eda wase bra YouTube sisia Max FM Ghana na woni yen emra emedi kasubomu ya enye asem keto akora na yedi kan ka cho say do occasions a enye birthday nko enti we yedi deepest condolences for my sister Esi na no ada wa hwere ne papa ya enye asem keto a enti ye fasa akonya isu na ya ka chen se nyankopon encheche ne wure na wo ma na hoden a obetimi edi agina ya enye asem keto akora na sister AC can only Faith Temple ICGC me ofanko barrier group no ehwo na je se ne papa efrim ya nti sister AC be bia wo bia no ya chichi wura ka che se hyew hoden hyew sapomu ensuo Sansuna happy birthday kese pa enko enfama Madam Mary Dansoa ondo osimu friend wa eche broni a no pe nyame e de afe baako aka ne mfie ho wo adokwanta asafo apedwa kurantumi ejapoma suhumune ne potem nyina muhia wa eche broni a monka nche ne se ye mana woda papa enche ye de autotip ne beba besom no yes ye share pedestrian safety in regards to heavy duty trucks ya no mo nam ya kwan so wankasa wonam kwan so kwan be na befa so aba ho ban enu achire no wo kwan wo he e wo kwan no so ho no wo kwan enam he sanu ma kwan nam wiem di a na je se onipa da sin na wo so kro so kwan ana sa wonam kwan so no wo so kwan enam he fa ansana no ye kai wo se adawuruma ebia na wo bibia pese e bo ho ayima wa dawuruma wa mentwentwe wo na asekora emere no nie se wo beba Max 89.7 FM Max Morning Dew so na woni yen abedi kasubomu abra hosem mo amohwe Max TV so mu ya pa o na no accident esi se ka ho asem chem we die emu awerem pa
enti bibia e wose hu wa kwan so wo kai ho ene hu nkro ne ba ne hu pempena de nyina so ubenya enchiremu e wo sa ebremu na nyankopon ayadoma yensa aka owura Samuel Kemenu wono se ubo edi wura transport adwumakuo no a wo bo ne homodem pa wo yade papa wo boa yen e wo oman imu enti owura Samuel Kemenu eye road transport consultant wasanso eye auto engineer ena oye road safety communicator na jese ne de ye nya papa ya enye asemketoa na said medical kano na ye hwe yen ye kroso kwan kwan befa so aboye ho ban ya ye nkoto amanihum titiriu wabra kasa kese etwaguo ewo ye kwan so enti miwura Samuel Menu why ready wa homa no so ayeda wasemo ache mo akwaba e de ba Max 89.7 FM Max Morning Dew so yo meje super ni na umpomuti sempo nie nyame adum eye pa ne de nyame ase na anopai die ya ba wonchen na ye kase ebia pedestrian safety kura eyede ba de na sa abrofo kakraka ya omde ato hoi ede na kire yo Abraham meda wasi no afi machia watiefo ni afefo mo hwe wo achichi ni benchen na ye can say pedestrian safety obia ye pedestrian even pilot cra ye first operative plane e wo wie mu no wo si from a what offer from and now fact be onanti nti ono so be satan no abe pedestrian ana ye hwe pedestrian an kasa so a se what we am we sabi adisuade a eboa oman ni nyina say nipa bebre ni me benkum efuko ye nifa wo kwan ya faso edinanti ya kwan ho edi twa kwan mu ye di ye sa ne manema enda masa nti wo hwe statistics na the bia pedestrian knockdowns no a dot to check car kra ko hwe nipa be mpimpim agu no eno kra ye baako no ni na ne se nimdia me manfo ni nimdia se Bible council nimdia me manfo ni me manfo yira ye kan say pedestrian safety there ayo bia me meka ho wo ka ho nti ye nyasuahu ni nimdia wo side no ho a eboye ho ban efiri akwanhia ene abiu biara ebra bi sanye ne efani pedestrian safety nje se ye hwe ye hu ye bo ye ho ban kwa se de be ya kaifo ye nhwufi ye nhwhwhwhwe ho enye ka nko a se bia moto ni ne ho nkro ne ba na no de ye focus no wo cars akese heavy duty trucks no ana se cars momruntumi ya na etan ne nam ye kwan so yi etoro bia obehu na ekọ kakra na chese age agu enti ekoba ne sasa cars akese nam enketo anso nam nipa wonso wutwam ade na wasa wo ye ansa na watimi age wo nkwa yo Abraham medawasi ehon na friends sa afi ni encheche ya modi ye ni eya ade a ehia pa cheze eya ade a sebi ati se unam baby no akotu nipa na wochia enchia efo pa nenso ye wadwen se onya de bia ma sebi ukoye sebi obi a waye jejentwie bi unim nyansa unim bibia nti sapepe na side we nim die we se no unya efo but unya eya ade a ebebo ho ban pa sumbo. For instance, car kesi etwitwam une car no and call the same direction. The bia oba shia saka no so no nam nifa wo so nam ekwan ne benkum eche se wo hunu no enti se ba se bibi kura si na ye boni a wo bedi kan ehunu anya ne hunkan na fe waye ehun hihye ya betimi abọ ho ban a ema nkwahia ne emeto ne mo se wo ye se wo ne car ne nyina ekwa a obedi wachi anase bibi beba be ye abaye wansa na se bi wanwu a oni beba ho so na wo kwaledu anase wo bedi ana number 2 enam se cars na akese na bi wuwa na kra de ehwe de sakumasefo ye a articulator ni no na edi abowa ye ne baako cars ntenti enti se wo your pedestrian se anase wo nantifo na wo pese wo twa kwa mu a ye fa ne se apaki si ho no mo na wo free anim hwe baby enti wo de ke bia ka ne direction no se wo gina nifa wo fa ne se wo gina ho obokwa wo betwam se anim a wo twam straight wo be gina ni benkum so no wa share the other side no no wa ye the friend curb drill and a traffic drill wo be hwe obenkum no hwe onifa
What's actually been come home you? I said, oh yeah, son, wait him. Actually, you're trouble straight. If you can't let me in me and says you will be a then the answer is so by your side, you will say no. So, what trouble actually is what the same thing when you find it, could you not a trouble which done even come so corner honmo? Which that corner honmo, a clear view of the other side of the road, no? Yeah, baby, a hoya and as a honye. No, your cab drill and a traffic drill and son wait him. And number 2. So, when you need me and Numi and San Namunam, and Nam says cast the door so near identity. Yen nanti abreast to the road. So, Okono, no will be doing chain, no be doing chain, no. As a Munina, Monsasso, the Saturday, ye pense second review, and what no Munina light, no more. Yen nanti quiet to me, because this baby, I should I yet traditional walkway, and the whole day, would the own number will be a new answer. Nemo say kwan ba ko na ye ne ka ni na eche no na se won nam ne nchen a ye nanti emmo ho se na woni akwala so nam a e ma akwala ne mma ba bia e kwan ne wo ka ne wo no ma akwala ne ko di u friend say da bia se won nam e no se won nam benkum a wo hia ka ne nti ma akwala ne eni u benkum so na wo di wo be hye nifa e se ba say bibia bakra na wo re panyini na wo nim wo nyansa no wo betimi aye ho friend say a bamboo beer a bit me aboa. And number 2, yes, I will be busy pedestrian crossing. Pedestrian crossing, and yes, I could do one man, I would track him. Who do one more? Who shall my slapped and white lines be a honmo? Who come be a yellow, neither any I had the crop. Who would ask a pedestrian? No, Jina, sa lines na slapped na yasin sign mo. What you know what? Driver near unity, Pia and himself at the fair, police near, and I say, road ward in Dia, which you know how, you know. And this one, our patch, when you're stepping into the line, the white arena, except a check driver need Pia, now check any Pia, now you crave Pia, as what you know, mount, no trim. And so we said, the driver for the price question, and if I do any things, I don't know. Or you know, I will be up with you now, one who send the papers who trim. Oh, what? Or say, my kind of alcohol. And yes, I will not quiet. When you started line one, it's mandatory. So we are driving it. Police near General Woman in Sasso, rather here. And so near me, a petition, we mean him. Driving in our work, Chicago, win him. And I do all to the win him. And to what you know, Mukran officer or bone. The kind story be said, Obina, on them say no one in the crowd side way home. And I kind of born in chamber. No, because there you must show them. No, so I can win them. It's what you say. Ukobon was a heart in the Mukwadi. Bravo, the Obai. As a Canadian snake, Nicolas and Casadi Nissi. As a driver, Obi Jida, you say, Obia, in your Rebecca Nakumabi, I said, or no, your papa. And your papa, I am mandatory, so when you car camera, president, certificate, so the Kakadia. As a who's Anima winning, getting, say, Obi Jida White Street, Mukwadia, and you was satisfied with Ujina. Amano no trim. No, so trim. I'm a driver for a so almost said you see, almost say, a quantity omodia. Omo mupia. Obetia fa inner lane, with a quantity, somebody say, do a carriage. Obefa inner lane, you can't do a carriage, the amount of a double road no. Obefa left no, say, trot for the taxi for the tag digital, the fast one, and the other money car can. I what said, so go straight in Quadia, so you're driving me. Sequani tour, over far right lane, no, a honor drive lane. Left lane, no, a first overtaking lane. And I saw a person will be before pro. And I said, Quani a 3 drawer, say a quantum and son, double the Emmy and son. Oh, co straighter, oh, the say, over 15. Now, my dear, no bet me after or be on Namnifa, no person money, couldn't find, or bet me money. And I do a couple of Kumunam hall, person or sound, or bet me a sound. Nemo yes a final down as me for the Bia Yanelisa. The Bia your fair rules and regulation. It is a run out a walk car caho and a share no so you drive in India. And you was said this case who shares animal with me now. Employ a car your mum remove crano. You were revolution LI 21 18. What she say? Nka drive in India. Kanya cra Fibia. And as I was saying, Bia, Obesha that call refresher course. It's Yanyan, you know, upgrade skills are Yedi a shining near Juana Oyeno. What a mother, they say,
obi sabi a doctor near almost share. Omo hot man no call refresher course. Teacher ni o no call refresher course. Driver ni ye so ka ho. As driver for be pre officer. Oh, na me yan kasa me me ho yem fato. Me ni company kesi bi money din. E ko hia say said ne ma won djuma sia ya yi. Me pese me betumi ho ache. Meboa na ma che hwem go oh. Obi say na car obi otimi twi car kesi e fi ko ase e ba ha de adifia be biem no hia. Ohun sa mentality we say no. Eno ne ya mani hunu no. Enti say driver ni a odwo twisen no e wo nimdie wo ho na de ye ni enante e wo nimdie ho a akwanhia na de edubrebroli say inevitable eduwa bia wontimi nya ho bibia na ye betimi abɔ ho ban a ebe boa ye amasa wo ye ne ni nkwanhia de say that na afi futitru no wo hwɛ the rate of friends say pedestrian knockdowns any friends say fatalities are corner ahomeche se busumi na ya kai kurana anu ehu che de what the call record mu a every many fredi every September, October, November, December sad baba month no e ade ehu nti number 1 uma ye monpaye na afi sad ye mu ye yen koso nye ne month che ne nkokese na every January repim friends August na etwa na rate ni koso no sa afi ye nkwa 2025 there anka baba na ezade ebusuo kese ba no nka afi mo de esonte because rate na economy mabra idea mu ahomete pa owura samo ke manu na ne na mpesa meka ho kra nkomo ide ade o nkom message say ba na kire say nkomo no ebeboa pa dan so wo se pebre ne ade wo betena ha na wa nkire dwumadie no woni yen efam nkakra se de be ya yetiefo ne ahwefo so ebeti ase yiye na ne na nka we ka media mo akona road traffic regulations no ababeto dwa say Ministry of Transport say wo mo ba behwe na okadafo no yetimi a revise eye emra na ye de by 2012 no me che LI 2180 no na bia se license bia ye de amawom na wonyi ni se wo mo hia training adrobafo ne amoto riders no wo mo hia training ni nkyerɛkyerɛ mu esen license no ho asem oh magra so we me bia se meka se we odi4 ba me ade we ba ye no me bia me tisesi a ekra no edu we bia that's the source of transport am the back main road ebe faka enti se no ye den ani abetra yentimi nyim free na me den ka me nsusuye pa ne se enka ntirese ne nkokese because all no ride friends without impunity to the right who say you overtaking or right side of any vehicle but the hot crown you kese kwasem baby amiti and na me dey am fatu ho akyerem me supplement area ho we come obi ati ko motor riders e wo nyina ka de nam nyina kwa your life say number 1 where friends say unregistered a vehicle. Number 2, we need a rider's license. Number 3, we need any form of training. Guiding our sideway. And the answer na sideway na buying air no media me this to say yeah. Then all she say obey form union. Ombenya instructor bi say yeah. Me nya o de wa me family problem. But obi so ha wo nim die say the me ken ya. Obetimi asa show mo guide wo answer brand na ka mo I did push I don't know assistant amend this law no because ye crown you queen then if you be more way me na na ka ebe ye wo you fancy shebia e di ensuro because so ko togo ni say Burkina e mo ni mbo hia o da so obi so sa nyema rate ya riders queen no enye sa na tie o because o gi mra ne so and you want to nim number 1 only number 2 friends say oye di opepia ni yes sanita we e man kwaya mana abidi abeya adwuma legally dia mitru hu kakra owura asame we die no kwasem se wo se san ma wo ba ne fa full topic no ene won cheche no aboatiefo na hefo pa e kase ye bia homatum kra won beba abeka bia sode waka no eso ye da wase papa pase eja ye hawadwen anka no pase edie nka unya kra nya yi ansa ene se ye tete wa ye hawadwen e wa fidikesia so ni nyina anka mfu ase de be ya oman no empuntuo ebekọ nanim ti ebeda wase se wunya adajew na wo ba wa be cheche nimu ye besan afre obi ma ndi ye de koye main agenda no de a
ɛne wotumi nya time bia wo pɛ na wakyerɛkyerɛ nsɛm ama yɛn yɛda wase papaapa nyankopɔn ɛnhyira wo yo miss me da wase pa yɛnso yɛda ase paa mo ɛnti owura Samuel kemanu aha abedwidwa nsɛm waba bɛkyerɛkyerɛ nsɛm yie papaapa yɛate saa no pɛ die wabɛhyɛ yɛn kuran sɛ wonam kwan so a nneɛma baako mmienu mmiɛnsa bi ɔkan no na obi wɔ kyerɛ ɔbɛka sɛ asɛm wɔ deɛ ɛsɛ so ɛyɛ asɛm paa wɔsɛ wonam kwan no so a na sɛ bi a moyɛ nipa mmiɛnsa ɛnan enum a montrɛ makɔba mu sɛ deɛ watrɛ wo nsa benkum kɔpem nifa no daabi na mmom mo nsa so light sɛ blaster lines no wɔmbɛbɔ ayi na wɔn sɛ deɛ wɔn yɛ ne tententen na wɔn firi dressing room hɔ no mo ɛba wɔn sɛ deɛ yɛ ana wɔn nante no footballers no wɔn ba wɔn nante ba no ɛwɔ sɛ wɔyɛ ne saa sɛ deɛ bɛyɛ a akwanhyia bi si obi abɛtumi anya ne ti adidi mu ɛna afei wɔ sɛ wɔn ni akwaraa nam a wɔn ni akwaraa titiriw nam a bɔmɔden na ma akwaraa no wɔmmra nkyɛn nyɛ kaa kwan no ho wo na woyɛ pani ɛna wadwene mu abɔ benti ma akwaraa no mmra nkyɛn na agya wo nam kwan no ho sɛ de bia bibi besi a mobɛtumi anya muti adidi mu a anya asɛm ketewa koraa afei nso wɔ sɛ wo nam kwan ho a yɛ a wo no nanti opposite side obi wɔ hɔ sɛ me fie wɔ kwan no sei nti hɔ no ma na mɛfa ɛnyɛ saa woyɛ saa nso a anya wode wo nkwa ɛto asane mu na baako ɔka ho no sɛ kaa kɛseɛ no ɛne nketewa no mu adantam ka mo ho si yɛnya agyina ayinum a zebra cross onimu krampo na yɛtwam a ɛka mo nyina wahu ɛnso obi wɔ hɔ no ma wɔsi o wade wo ametwam sɛ wa amma na ma nyina ma wo ne nyina nso wɔsi yɛtimi gyae na yɛ nyina yɛ mmoa sɛ de bɛyɛ a yɛnkwa ɛho betimi aba mfasoɔ ɛde ama ɔman konkron Ghana nti yɛbɛda owura Samuel kemanu ɔyɛ road transport consultant ne edi kan ɔyɛ auto engineer ɛna ɔsan yɛ road safety communicator yɛda na se paa na ye catch us say billboard no ye biem say de dwa ebia na woto ade opese ye bebo ho dawuro ema wo a ye bebo ama we se hye kakra bi ne wo ho anya enti anopai max by semen kan kire wo say wo tofo a eya ato ne gigi na dem no eso tini ye pa wo max by semen kan kire wo say wo tofo a eya ato ne gigi na ewo mu no eso se de be betimi dia ye wo videos ne ade wo save ade a wo nkai kora wo nwen ho fi se wonim say wo ahotoso anase anidaso bi ewo ho enti max by akofa Philip Essence 20 phones diaba enye Philip Essence 20 nko a wode Philip Essence 10 aka ho na Essence 20 no se wo pe bi na wo pe 256 gigabytes ya ye di 8 gig eka ho ama wo no bia eno ye de be ma 1147 Ghana cedi 1475 mo fan chem ho gege ne supante wo sisi Ghana so ye hwede ATM 1475 Ghana cedi wo pe Philip Essence 20 ni bi ampatro eno no ene bia wo pe Philip Essence 20 ba wo be 128 gig na ye mfa 4 gig nkan ho a eno na ye 1070 Ghana cedi ye 2001 kura enso gege ne so be bo papa na wo hwe Philip Essence 10 no so ye wo mu ahodo mienu ye wo 128 gig plus 3 gigabytes internal one no eka ho ye de ma 975 Ghana cedis and ye san wo Philip Essence 10 eno ye 64 gig ye de 3 gig internal memory aka ho ama na ye de amount 845 Ghana cedi na san Philip Essence phone ya max by akofa ben tie ukura 100 Ghana cedi kura obenya phone wo hono mato na wo mpe we wo peden eno anso be log on to www.masby.com.gh www.masby.com.gh na wo ne eni kasobomu na se wo frɛ ya homa no kwafo enso ye beje wo so na ye ne wo adi nkita ho ba bia wo bia phone no ye bebrɛ wo 0544 019 552 0544 019
552 Masba si en kan cho se flip to Philips na won so hu ntimi entro se wo phone na wo pese gegene kese na wo de ye wo niema ne ade Masba assign edi promo bi ahyehye so anyame ye wadom na se won sa kan ye promo yi bi dia ebetimi abo wo yie pa eno no de yesebra na beto TCL washing machine mumruntunya yedi si niema yi wodo won sesi niema bre ayi ade ye atimi hyehye ye nsam wrententem ya papa wo mowre nyina ne won santem nyina enya de papa beto TCL washing machine bi ne fa kettle enka ho ne de no anso hie no enka ho ma wo ne nyina nkamfo anu ye de ma 5530 Ghana cedi pe wompe we na opedien na wonya tua sa 5530 Ghana cedi ya kan hunu se wonya 300 Ghana cedi de abobotum afenso yesebeje Infinix Smart TV ene yen smart watch no watch na kono papa ye kan nyina abom de ama 3000 Ghana cedi na wompe we de na wope Uwie na se bia wani ji Techno Camon 40 Pro na aba foforo no phone na eye sleek phone na wo de ye console na je se cancel background noise bi afiri mu AI wo mu bi sa phone no so ye betimi de smartwatch atato ama wo ni aka ni nyina abom de ama 3170 Ghana cedi kan hu se wonya TSS kabotin ya wonya 250 Ghana cedi ede ahye ubotom na se de medi nkanka na Masba ye branches no edoso papa enkra ye ni UTC ena ye adjacent the commercial bank udu UTC pe bia commercial bank no wono ni nchem ho pe ubehu Masba ye showroom ewo ho uba se kwa bia telecell office no wono ye ni na ye opposite se ye ni bonhwani mu pepepe ewo ho wamu kuma se udu edumu a ye wo ho no mu a ye biem kakra enu nkamfo ane 45 outlets across the country ya me no ka say ene de due yara ye kwa junction mall na ye ko bie Masba office ba ko e wo junction mall ho eya na woni yen atena wo ho promo nso e koso ho nyasem ketwa enu nti ye sifa 100 Ghana cedi bra na ye ma 200 cedi coupon ebetimi abo ma wo de atoto ne ma bebre ene no nso to ade a ye betimi aka setua ni later ni nyina betimi abo se de be ya home appliances so say ye fridge say ye TV bibia obeto bia e wo Masba no so no ubenya eho emfasodie bebrebe ya enya semketwa www.masba.com.gh ubenya enema nyina ebi ansa na obetimi so afre number me di kandi tu dwa no 0544 019 552 neja wodi yen adika sobom se de be ya unbeatable bundle promo any prices no onso betimi akabi Masba de yes quality you trust and prices you love na me sign akaye tiefo ne ahefo se wo ba ye billboard yi so a ade ba ko nso a ege ne ho ntena ha pa mega cash we de don komi pa ya enya sem ketwa fa wo hoje mega cash promo no emu bi na ebetimi abo abre nyina wo hia so be ye bibi kasie bia wahu eno ansa wa fa wo phone star 426 star 8 star 8 no about wo phone so say your tablet say your yam say your smartphone wo de chip hwemu kwa na oba nyankopon be ye mwadom a wonso wonsoroma apie efize se nyame ye wadom se ya obetumi anya up to 50,000 Ghana cedis aka na sika 500 million ewo mega cash promo no mu a eno so betimi abo pa na we no National Lottery Authority ensa ehya siese ketim enti wunya 18 a wadaworoma mega cash promo no emfa ho nyum yenyama mpanifo no munya sika no muye project agya wono mama yesika ni bi ede aboya taso na niamdi etwato ewo ya billboard no so kura eye Medimosis Clinic and Herbal Center ye da wo mo ase papa wo mo buam ya pomudin akoyie ewo oman mu ya nya semketo a yare be na etete wo yare be na hawo ebia na wo prostate disorder sexual weakness wo your ba na se be ma na wo pawo a wo ba Medimosis Clinic and Herbal Center ye betimi abo pa bit say hypertension diabetes sciatica typhoid fever malaria ni stroke ni STI anom de ye sano amunum hwa efise nya yare bia sombu bia emayen debi sa yare no de dru hono ma ni atenete ede amaw enti wo ba adenta
nyame aye yadom wo ba adenta ne ba bia ye biem kese pa ye ne appraise for station no na edin hwanim adenta barrier ho asem na mekan ye wo ASL building no inside nso e wo highway authority yard wudru ministries aye wo ho afen nso ye waje kwadwo ye ne school for the deaf ena edin hwamu ena afi wudru kumasi a ye wo ahenema kokoben Medimoses Clinic and Herbal Center wase brano yen sawyare emfa emaw kyese mikasa me mo yare so a na nkyere se bia wudru ho a yemfiu wose kora no was problem e wo se ho na oba Medimoses Herbal Center anase Clinic and Herbal Center ibebo na ba ko wonu makofa betum kora any Medimoses garlic capsules ya packaging ye said be ya won so apomuden ebetimi eje ne naso se brane na won saka Medimoses garlic capsule isi bia eboa ma omoja edi afurusani bebrebe ewo mu etimi ye adwuma dikadika pa afen so bia na wo obi a waye bare wonya flexible honam na ye chinchire eno so timi boa pa ena obi wo ho nso woni atenka wo ti na nka kwala mpo no wo ti akwala wotimi ka se eje na kapato pani enso wo ti na waye nam wonte hwe ni mozos ni nya adwuma eno so wonum garlic capsule ya efri Medimoses ya ebeboa opa afi wonum Medimoses garlic capsules no so a wose eboa wo ehohoro mojem na tese detoxification ho asem na ye kan afi nso moja no entimi enya adwuma emmoa wo enkuntia yare a bitimi boost wo immune system ne papa ya enye asem ketwa bowura pharmacy anase licensed chemical shop bia ebenwo na akwakwaje Medimoses garlic capsule ni bi na no so betimi adi wakagire mu papa na eja said the medical kano numbers no eye no kwafo wo frɛ ne ye peke enti wo bo 0244 068 447 edi go phone so na wo frɛ sɛ aha ya Medimoses ana wo yebeje so kama ne ni wakasa na won so wo hawo no watete ada wo so a ema wontimi nsɔre nko adwuma so nko boa ma ɔman ne ntimi nkonim esan sɛ yare akyi wonti no ne nyina eto betimi etwa nti yeda Medimoses fo nso ase sɛ gya wonom ɛso yasene na max morning dew etimi ekonani mo nso betimi de wodie aba amia bɔ ho dawuro ama wo se kama abusua yeda ye ho age aboafo nkrato aba ye ba per street vibe no ye de be hyehyɛ so ama ye ba sisia Hey! Asante wapiemo! Adu wapiem! Ayate KGL Democracy Cup! Afia the second edition! Under the distinguished leadership of the Speaker of Parliament! Right on Nabua! Backbend! Yes, Sandia! Afidiana Paso Live! Out the University of Ghana Stadium, Legon! Friday, 5th September 2025! Naya Heart of Folk versus Great Olympics! Kamashi Dabi Papa! Wine winning! Yebe again to the 12 p.m. Nanika Samne said, the honorable parliamentarians near judiciary in the curtain raise a bet Siano 3 p.m. Former Black Stars players be praised super popular. John Mensah, Ajiman Pedu, Aminu Dramani, Data Todd Porte, Asatera, Asana 6 p.m. May match na Basso, Accra House of Folk, and Accra Great Olympics. Rate, Babia Betrapia 20 cities, Namon Via 200 cities. Raffle drawn Subekos, Utia, Ubenya Chediapi, the Max by Diakoti, Young Guest of Honor, and Justice Paul Bafu Bonnie, Acting Chief Justice of the Republic of Ghana, and I am Special Guest of Honor, I am President of the Republic of Ghana, His Excellency John Dramani Mahama, and Tianyasam Ketwa, not the legendary Amanse Bonat Brew, Subamaya Tayanase, the KGL Democracy Cup, Kai, Sir Paso Friday, September 5, 2025, our University of Ghana Stadium, young partners, a World Bank, European Union, and Africa Development Bank, sponsors, the KGL Group, Bethel Logistics, Interplast, Ghana Gas, Talo Oil, GNPC, Post Energies, Ghana Exim Bank, Coil, Rush Energy Drink, Verna Mineral Water, GCB Bank, DVLA, SIC, Petroleum Hub Development Corporation, NHIS, NLA, Ghana Tourism Authority, ADP, Ghana Free Zones Authority, Max Buy, Bui Power Authority, Ghana Airport Company, Forestry Commission, NCA, NATMO, AMA, Engineers and Planners, Zoom Lion, SNET, and YEA, Broadcast Partners, Max TV, Media General, Multimedia Group, Despite Media, Metro TV, Original FM, Channel 1 TV, City FM, and the KGL Democracy Cup. Come, let's celebrate Ghana's democracy through football. See you there.
Are you frustrated by late deliveries? When you're professional, no about installing with AC and TV and the insurance cry. Essence deal kesi every Max Buy abba. Better TVs, ACs, refrigerators, any washing machines, and one Max Buy. Now enjoy free delivery and a professional installation within 24 hours, all within Accra and Tema at the comfort of your home. I send you absolutely free delivery and installation. Order online now at maxbuy.com.gh or visit selected Max Buy outlets to start shopping. In Shashaka Krawo. For more details, call us on 054 401 9552. What a guan, me conscious brethren. Your favorite roots rock reggae tunes with inspirational vibes. Reggae Max on Max 89.7 with DJ NY comes your way every week, Mondays to Fridays, 12 noon on Max 89.7 FM. Reggae Max, feel the natural mystic flow in the airwaves right into your ears. What? Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Cause reggae. Hello, Ebusian 4. Your friend Nana Dakwa Jesse, the host of the Max Sports Park, our Max FM 89.7. If you joada, Ekosi Fiada, about non crew Kosi Dumienu Beboa, program no air live on Max FM. Na nika sem ne se die, ya system, about non do Kosi Dumienu Beboa. Program no SIN live on Max TV. A whole any a bull rank of fireman so you cover the major leagues around Europe, Bundesliga, the La Liga, the Premier League, Dutch Eredivisie, any de kikaon. Afeso so about the kutukubon sem dia and any Max TV, Max FM. Unim se Bukom Boxing Arena. The BIA ho Professional Boxing League. Ya de hun semina ebeba Max Sports Park jumedie no so. Afeso so Ghana Premier League, the Women's Premier League, and the Division 1 League. There is the statistics and all the details you want to know about the local football. And I think a good year sema ekosu el yemaemu. Your segment this is the predictor. Emu pa ya the matches beba ya be more odds. Now so what's me trebia dibi. Sounds so any of the big interviews and penifo kuku dan omo kasa edimu ewo Ghana. Any we are still good year sem. Omu any omu etwetwe komo inti shiame minima bedwa for efiti joada ekosi fiada ewo Max FM and Max TV. Follow me, and I'll make you fishers of men. Matthew 4 verse 19. Tune into Max FM and listen to Evangelism Focus, a program brought to you by courtesy of the Global Evangelism Restoration and Focus Movement. Do you belong to a church and desire to win souls? Or are you into evangelism in any part of the world? Then join us and be a member of this movement. We help to win souls for existing Bible-believing churches. Your host is the radio evangelist, Deacon Danny Glover, a seasoned evangelist from the International Central Gospel Church, Royal Temple, Awoshi, and founder of the Global Evangelism Restoration and Focus Movement, Global ERFM. He has over 30 years of experience in evangelism, so you'll be greatly inspired as you listen to him. Tune in this and every Sunday from 5:30 to 6 a.m. and you will be blessed. For enquiries, call 0244 955 425 or 050-9038-893 or visit our website www.restoreevangelism.org. Evangelism Focus. Let's focus on evangelism. Maji tina be dane di wunji di misi bisa ko ofi wona me fe eleti so bi fe be aka echika me di ochame kwame utie Max Morning Dew ewo Max FM koso a feel masaya se
obo pa ono ani ho odi ne ho pa o na wokoni nsuo anwea nketewa wono ana ekosesa na de ensu ni nyina nkanfo no timi sini dan ti ya no wabɔ ho somfo ani ntu obi so what you say nobody is coming for you I just a Max 89.7 FM pe ente ya na wabɔ ho so no wayɛ wade se de be ya bibia nso betimi akoyie ede amawo abusua Max 89.7 FM Max Morning Dew ene wasugu so awutie no na medi nkan ka se segment ne ya na kyese adesua bebre wowom yede ba nso a yede ba wo ba ne amma okwan no wawuram na so atimi abekere wadwen na sede yesi na wotwemi na wotwen a etwa mu nyina ye no street vibe no ya yes to say eye wo segment wenye ye dia da bi eye wo a wutie ye no eye wo dia nene no de yempese ye do be kwa akire kura yesi abbreviations ben na wonim obi wo hono ma wonim se GCB wo ho nanso wonim se ye Ghana Commercial Bank eno so obi nso kwaka Ghana Commercial Bank na wodane no ye na GCB nso wonim adekode na wa hwe ECG Electricity Company of Ghana obi wo hono ma wonim se sa ECG no ya se da atwa ne tia e de ama no da bi enti no wo be ya be pre no ho betwa no ho a obi busa ni full meaning ye de ya wonim adekode enti ene no yankasa ye frɛ wo se bra na bekire wa abbreviation ya wonim emebo tirim minim se yede obi bebo ni tirim aka ne de emebo tirim wa abbreviation be na wonim na meaning be na taya kire ene ye street vibe no ye se de ba wo fie ye de be wa dwuma so ba bia ye pese ne wo enam se de be ya agya ye mu wani age no na wo so wo boa mo mining kanko akwanenim enti se wo abbreviation bia pese wo be kire mu ana se meaning ye taya kire a na wa frɛ 055 159 8321 055 159 8321 and I said 0550 055 522 and I'm post so the wunya your last one a year 0579 300 025 na wo ba na ja woni e dia besisi ani abbreviation ben and some ye katwatia se bia ECG ye nyina ye nim so obi wo ho no beka se me de mate ECG so minim say Electricity Company of Ghana na obi kura nso ka se Ghana Water Company wo ma sesa wo ayi no enti wo nso sa abbreviation na wonim no betimi de abetum na ja ye ne wo adi kasobomu obi dia fire Facebook page ni so dia ba se MBA e kire se me ba ya che na je so no anu atwa ne dia na udi ni ba bia o ka se free no pay yeah they keep your secret keep your secret na ho ye dia wadama o ye pa amoto nyame adum ye kurekure mu ara na ano pay dia wo abbreviation bi ana meaning bi abesa o ka nkira ase ni nkire mu any man in quite what Dauroma GFK. No, no, day JFA. Ghana Football Association. Yay! Not just a way, dear. Abo modern papa GFA and pa GFA ejira ho edema Ghana Football Association. Keep your secret. I'm say who keep near my pa. Thank you so much. Matisa Charles no of atanu mu nyina wani ambrigidi sister gift no matisa wo mani abra wo peso mba ho man so enti na me de ba ko no to just 055 159 8321 no wonso betimi abaso na abbreviation bi asem bi ye kan twanitia ene meaning a wo wadwen mu no wo fi se etie no wo betimi de aba keep your secret say GF nteja udi ni baby akase free na wo abbreviation no meaning ben na wo de mayen. Good morning. Good morning, Bemen. Na udin ni baby akase free. I'm DJ. DJ wada ma somebody ni biem.
Your family DJ Maddy. DJ Maddy. Ah, Nyankopon show na ofre ye free hefa no pay. From Takwa. Takwa ne ye chia ensuasofo nyina ne ye chiri hofo de nyina. Obi abaji so na no pay wa abbreviation ni meaning ben no. Maybe age. Aboso go. Ah, no kwasem. Enti ye chia takwafo nya takwafo de se wani tua ye tu ne ye tu se ne make wate ase. Okọ ai takwafo de agya. Wo mo ananim ne wo mutuo. Enti ye chia takwafo achiri hofo nyina so nyame enhyira mo. Yeda mo ase. Enti won so betimi aba so fa wa abbreviation bra enkreti bi we otirim adaworoma. Enkreti bi we otirim nti mo amuti afiri apoye mantemu atoye mantemu mfimfiri mantemu nyina so yeda mo ase. Wudin ene ba bia okase frɛ no pay. Hello. Hello. Good morning. Good morning. Now who you there? Adumo na mo pe. Adum ko a wudi ni ba bia okase free. The family is the super one. Sambo wudi ni biem. The family is the super one because of it Tema Golf City. Tema Golf City for na mo who you there? Obi awon ye. Ona wuruma na wo abbreviation ye den na entrase be na tato. Ntentem ja so. We come there me dey shout TKC, you know the top cow. Na no so na say jere say. No kwasem nyame. You know the top cow. You know the talk chow. Nyankopon ensha papa. Udini baby akasa free. Bobby dance magic. Bobby na ho ye de asawa. Me ka asawa no osire ne je sa ye ne dewu. Na anopai de wo abbreviation B. Na me ka asma e katwa ne ti ase ye letter say ye alphabet say ye abd say ye abc entiase ben na wachire LTD Limited. Eno no ye de ade a The company e dia na mo LTD. Ampa limited no ye tro ne ye twa ne ti a ampa ye LTD. Yeah, Bobby, why ya dear papa no pede mo kire ne ma o. Mo na mo kire levels no e wo da koma junction ho Nyankopon enhia papa ampa. Ai nkrofo enie magu nkrofo adwin mu abobia ye mapa nti nso betimi abaso na ene ye se ehwe abbreviations any meanings etachire nkrofo hase abeka mo de nti wugina homa no so na se eso ayehyehyehye a memma wa bemu mudura no pase de ya na street ni so ayehyehyehye nti ne efe ni street vibe no aye vibe Welcome to Obidia ba said www na just wonimu wa ne wonimu mo kansam mo kire niema ai ye nyina nim said www kaka ne bia ka wogogo ade bia na hwehwa ade udin ne bia akase free ye be mana ka obetimi alowa wa fidie na mama kakra bia ka be me de pa eyara faudi ye tuke what say Me ado. Ai, na ade biem na apesa wo katoa so. Hello. Yeah, hello, kasa. DJ now say the ade a. Me say DJ na ye kana ku fiase. Tika wo be kire mu ahu. Dancing joker. O de na dancing dey. Joker. Nyami chirawo. Hey, this joker na dancing joker. Hey, engrofo. What you see a one kwan one ho den kwan de obetimi afra ya homa no abaso na abbreviation bia na ye fa vibe na free honom. Ye fa vibe no e de free abbreviations. Enti wesumi so aba na wo de abetudwa. Said obi say DJ ye dancing joker idie. And 055-159-8321 055-159-8321 and also fra yebepeke amount.
ebia na fe na wode wafidie na to ha Max 89.7 FM Max Morning Dew so edua no pa yesi be ma wani age wodin ni ba bia okasa free Asho me din di Bridget oh Brigida na ho ye de Asho me hu na abbreviation be na wode ye tum wo street na so Asho GUI GUI no ye de ade a Graphical User Interface. Oh, in fact, Bridget wodi no honam se. Bridget kabrofo. Bridget na wan ka ba bia wo frɛ ya free o. Ajo me fi Eastern region hefa pa chire. Mampon ekuapem ene ye chechi ampanifo na nanoma trankonya nyina. Yo, yenso ye da se. Hey, amanfo wo kire ne ma wo. Aha. Max 89.7 FM Max Morning Dew. Would you maybe I can say free no pay? Bobby Mataba. Hey, Bobby intiminta. Bobby now no man mudi na ya fra wo de to mu na of atanum de omo so omo frɛ mai. Ehe na wo ana why bibi wa homa no so. Bobby wo se wo de no de na wo de ka ho ansa na wakɔ. 2 letters. Wo de na den? 2 Eno so no amini etare akire ne sen. Apology. Ye rade. Bobby na je say ye try de na say edu CH na ye mfa ne say asɔre wa hu. Like no say you do apology the apostle. Eni say ne na je say GH nso na je say Ghana na no Bobby ye da wase. Eh mo tira ne ma onkro ne ma gu nkrofo atirim. I say it's a GH ya Ghana de na CH nso ya sorry. Udi ne baby a okasa free. Obi dia ba say ADB Agricultural Development Bank udi ne baby a okasa free. Hello. Yeah, hello. Good morning. Good morning. Now when you dey okasa free hin ye frau saying. Yes, I'm kasa free this go. Eh, ST na dia odi yakwe akire de twa hu free wa fidie ne ho kakra bi mai. Okay, aye pa wo de ne yesen wo de no www no be kind meaning wo anya ka kire me wada ama World Wide Web and another one say FDA no so ye de ade a food radical enka islegen food maybe come catch ma Food and Drugs Authority nyame enshira pa wa be che mienu www FDA and another one so sometimes okos kuna which like your exams omo book abun sana ma to ti o e wa se no say just saying turnover hey it's legon for mo akire mbobre pa bye ye da wase won so betimi abaso e manka me message na anwio na te koye no wan na de buy say ADB Agricultural Development Bank ampa so medin kan kasa GCB de wo ho na ADB de enso wo ho nti say GCB Ghana Commercial Bank dia na je say Agricultural Development Bank and so ADB ebia na obi nso woni ADB foforo bi media minimu ara ADB foforo ho yo African Development Bank and so ho no mo internet the vibe ne see a funny cool abbreviation be na wonim na meaning be na wo susu se etaye chire onso betime de wo de aba wo din ni baby a okasa free Max 89.7 FM. Hello. Yeah, hello, wo din. Me de Ransford no kasa free odoko. Ransford na etisen. Yami adumo. Ano pay de yete be bi no aba. Ne kura ne sen. Miss mo abbreviation. Kani nyina. Hyper HTML. No ye de ade hypertext markup language. Hey, na mo ye ne mo na kwaye mo computers ayi na na. Me style baako. Sama baako nka ho biem. HTTP. HTTP. Hypertext Transfer Protocol. Ay, yati atomu o. Odoko fo mo ye bue ye de masepa.
ya di asem nie yes ye pen we de yensa aka no pay abbreviation bia wonim na mini bia hello we didn't be aka say free but so when you about CK ni o me ka say fi atimasa CK na ho ye de nyame adom na mo so adomo na na the abbreviation what they find him was street no so enya asem ketwa ene de GPS Ghana Post adia to mu o anti ye free Ghana Post dia ye mohura ya ni mu ai fa wonso de bra ne de ye se ye kono boko e wo kwan ne so me ye sure say street no so mu code pa ai se ne nya bibia na apeso obi hu nti na I'm sure say mo ahye da create abbreviation bia mo de ye niema ai mo de e fa niema ni nyina so betim de abeto dwa e wo Max 89.7 FM Max Morning the way aye the street vibe Minya he kura mate Ghana Post mate GCB mate ADB Jesa nyasam na na obi a mebo emeka ECG fo na mo ni ECG fo problem kakra mo dawroma na no plans maintenance yi na course no affect mo kakra asem a hyede yi ECG fo asinchen bi sa no mete ase a menwen ho anye yi until so betimi de wo de aba Max 89.7 FM Max Morning the way street vibe and I say where I call it a short code I didn't street in so until street short code bien abbreviation ben mini ben etare chire I ahoma so aye share yes and one yes I na just say you this here because e ben ma ekwenko Max FM 89.7. I'm saying for ya na tiatum aw me bese me jam me ye de be ye ayi enso ne wo ye yi de ya homa no na antimi ampeki bie mu anache say ye de mesi anaje akohwe ya pomodin ho ensem wodi ne ba bia o kasa free Asha Bridget Masafu Brigida wasa akokai fofra na Pachan eno ye de ba dia Pacha Wi-Fi chiremu mo Wi-Fi na ye de wireless dia Wireless fidelity wireless fidelity Wi-Fi okay mo amudi message ba nso ye dama se papa yenkinka message ne kakra Bridget Nyankopon Shraw koso atie Max 89.7 FM Max Morning Dio titiri we do street vibe no samombra na ye vibe obi dia ba se laugh out loud eno ye LOL loud Bobby dia wo frɛ no san send message otum se nani bere abre no nya sam ketoa street ni so aye hye ne ya homa no so so aye hye said ya wo frɛ na ama na je wo mo de na messages won check ya homa ima na ja yentimi mfa kakra nkwa nya sa de ya na tintontan ye kwa kwhwe ya pomodin ho ansem Just any idea busuya odi ni baby akasa free Esther my five radio Esther we see dey na we dey ka ho aman we dey kura we dey anya hwe ECG for the na dey there ma scan wa dwen he no wan ka bibi e dey there oh why come
Esta kasa wo de mensuro ona wo suro se wo kan ba bedum kan ya wo bro no so Dabi. ene e ka to mo Esta failure exams no imagine say wo sua de pa no akogina exams hall na ane ne ba bi ne ba fe de wo hu ba bi a wo de won sakura si Esta hweyie wate ba wa Aba ntimi nkasa nti yemfa no ye last scholar na gya yentwe ye homra meje apomudin ho ensem yedamase pa mo hijack ahoma no nso no nyame wo hwe mo wo hwe mo pa say mo afo epre so me ba be come abbreviation na mo agye ahoma na boso mo agye ahoma no aboso we nyina ka homa vibe no eye de we de nka me se me last scholar pa na nso udi ne ba bia ka sa free me ne wi am no wawie What can I die in the society? Pacha also kasa free he. She yo when you kwon lofo nyina so ye chia mo ko isile gon kwan so akra mo ne mpotemo. Na ene de na wo de mind wo vibe no so titiri abbreviations no. OPD. Eno ye de ade a. OPBB adi. Uni nyame ntena wo chia go wate. I was see OPD na just o pe bibia di ade na koye September bosu me da to so me ensan wo bi pa die anopai nyame adom ye nya 3 minutes bi aka ho din ni baabi aka sa free. Hello. Udin ni baabi aka sa free. Comfort Eifa Atimu Fei. Paso so free Achim hefa. Okumani. Chim Okumani. Na wo de ne ye den. GOPDC. Ghana Oil Farm Development Company. Nenu omo ye de ade a. Omo ye enwo abene enwo ne angwa nyoma. I see. Ye da wase pa. I near doing it dear. O priba so be crampo na say ye pekia. Enya de betimi no wakasa. Enya de betimi no wakasa fi say e wose ye dan ye ho ba na ye hwe apomudin ena ye say ye hwe immunization. Ye brofo kase ye tenten kase pa na. So na so ana say hia na hia. Abreben na wo hia sa immunization. E wo bra wanyi abakokora ana wanyi ababrewa. Abreben na wo hia na emmoa ben na betimi aboa e wo system no emu. Enti ye dan ye ho ba mo amofrefre mo fa nche ye ntimi mpeke mo course ni biem. Ntimi mpeke biem ye dan ye ho ba na ye de OPD no ye be outpatient department e bi wa ha sei. Enti ye de be hihye so aman ye basisi a. Welcome to Wednesday morning.
se hu ya wonim ne obenya enkase se wo se ya ate atom em se ka hu ya wonim ne obenya kede ye opidi ne yakona se wo se ya ba mu idie na wo se sign down wasema wakwa Ediba Max 89.7 FM Max Morning Dew so abusua yeda wase ye sha ase afia no pa no nsia woni ya tena bepem ne enu nti ne ye dwen wapomuden ho ye ba be kapomuden ho asem enne ye se ye hwe ade e fe no immunization ye de ba de brofo no ne so ne de na ede anase emfaso bi wo so a wo se ye pane bi ana kese ye baba be kirem na nyankopon ayadom emiensa aka Madam Joycelyn Jan wono ko piemu e Ghana Health Service wo gini dwuma se senior nursing officer ntino se wabaso na se oti ye ne e wo fidikasi so a ye da na sema na kwaba Madam Joyce ye da wase good morning now what is saying actually good morning na wodini biemu no position no ya no asan aboso amen but you say me Joyce Linda me senior community health nurse good mona ya mona mo de ayi ni titare kwa mo me yenya aso ye fie ni empatem no mo hu ayemwa no kwasem na no pa die ye se ye ba bagie adwenche kakra ka se immunization aye de ba de brofo no na ede ana ya de ehu hia oh de di enya brofo no ye ka say immunization no a process ye ma we ye immune to a disease so we receive vaccine a born who by physical disease nti yen fa say wonam honom no born home by to COVID-19 I mean use COVID-19 as example into COVID no vaccine no into the wawa who get yes a bambo if sana odenya COVID-19 so you've been immunized against COVID-19 so na ye kan into a processor you become immunized to a disease after receiving a vaccine. That is yes. Na yenhwe okay ne na ka me busa we no anu ahase a okay na ka me hwe enkwala aspect no hia be ne hia se obi wu a wotimi kone enwo ne bapane sa immunization into no the moment I will be no I say community health nurse can call the biawo ye no so maybe we health center hospital was CWC unit and a child welfare clinic. If you have a maternity unit for them, lie in, you are coho, if you are coho no ma, the first vaccine after Sakolana baby, which is BCG, and here Bacillus Garment Green, if you know, you are the Bawa, and nobody by free TB, tuberculosis. If you know, the Wa Akolano, Nabeti right. You are so named polio near. Poliomyelitis nti no so ba kwa no by every polio yare ho aye ebibiye yare so that's the first vaccine that kwa no be wiase obeje nti so ogizia ni aka chema da ne say onya 6 weeks 6 weeks no 1 month 2 weeks and I say 40 days nti so onya 40 days na e no be starting weighing ase nti so ba 6 weeks na first vaccine de meba no at 6 weeks ne meba ni OPV1, which is the poliomyelitis 1, or the kaji OPV0 no, some of your one fresh no, if I show what you must say. If you're about to get OPV1 at 6 weeks, which is 40 days, no, it's what the OPV1 now. That is the poliomyelitis 1. No, I can't the penta. Penta in the vaccine now, it contains 5 in 1. It's no one who by hepatitis B, your friend is whooping cough and I say pertussis. As I saw one who by every influenza, your Arabia Feno, Hemophilus influenza, a bottom who by every diarrhea, a bottom by every TD, TD near tetanus diphtheria, you know, and a bottom who by diarrhea, and tetanus diphtheria, and minimum coyaria, and colania day. Enya nti obon ho ban sisa ya no nyina ho ba cho what you say nti ne ya penta no penta ne na mabobo nti ne wi na asasa man PCV nti PCV ne pneumococcus nti pneumococcus na no bon ho ban every pneumonia yare ho ba cho what you say and sana asasa man rotavac and I say rotavirus vaccine and no bon ho ban every severe diarrhea and kola betumi anya fiti sama ya warm so that's 6 weeks pan your budget ba cho what you say Matias
na maame Joycelyn eno so dodo men kwara no titiri akwara ya wonu foforo na akwa ne pane na kwara yi so nyenye eno so dodo me pa so there be endorse. The reason is because panya no akwa ne bedu 5 in 1 no eye ba ko pe eye panya ba ko 5 ni aka bomu edu ba ko 5 ni aka bomu ni aye ne ba ko pe ene ye de ba wa akwala no ne sire left into no ba ko ne polio no ye so ye no ne oral eye already be so na nim 2 drops pe and I wrote back no so ene so your oral into no say the man no ye be so na nim just 5 drops into the panel of the mienu pe which is the PCV pneumococcal they prevent pneumonia no and penta they prevent hepatitis B, pertussis, Haemophilus influenza, the market canina, and the carbon and the other one. International back and you want to fight in the na won se mu de ya mutai kɔ enkuro nketuom se se enka no nkurase biem eya mukɔ enkuro nketuom on so obi wɔ hɔ a mukodu na se nipa ne se mi kunu se me wa ana mebusuani bi se me wa ebe ha kwara no spiritually a eno ya kwan be na mofa so a ni nipa ne kasa na wotimi gye if nipa bi say no onim die but me tree no I'm not good in tree na woka no to aso about the vaccine because of maybe misinformation. Uko bi ka so ye polio and na na bubu ni wa polio ye fan wo ye de ma ye de so ye nu itin upa and so that possible can so on the vaccine it first we create awareness only ni pa de ba ko ni ku ni fie if you not team then you sit down you agree to in a nice way we establish a rapport it's who then you try to educate we try to educate plus your print to say your visual education print it's a cardboard so containing vaccines no actually say anything no it's no due to some of misinformation across the previous years now work on them. These are the things that I said to say and we be ya kolana e ba fa no ho ban you attraction say am afa no water baka water virus and I say water ya when see ejomu and tisia akwana nya abambo afasa ya we no ho ye wa akwa no penta akwana nya abambo kaka afi hepatitis B ho itu be educate mother no any father no because mother people has any question man in dia just obege itu be educate mother no any father ni na all together you want church mu you want also church mu say your friend say akwana me anya say abambo na so there is an outbreaker who the picture that church mu this is how akwana be infected or you infected already infected akwalana say na akwane beye and that's how we born you but you are just creating awareness so that you can misinformation or what the dada no still na dream no when new information new idea and your friends the right information no but na the vaccine no it is ya na me your bohu dey wo dey bia uba CWC unit and I said the CWC kwa we biasia the first thing we do is your health talk your bomb empire your health talk to educate mothers all the time because day in and day out you know they have nurses in their home one call nursing school but they educate can vaccine which they do into almost about the information they see in there into no they try to get them more education health talk no with points you know to say the friends educational points are yeah back to say your friends chat books na the idea if you the church show me say oh this is it show way about can go to if you call when book ni mu you show when book ni mu be mu a your church show mu e do na obedi ni now e wo mu akotem 5 years but what ya Matthias Mama Joycelyn Jan Nyankopon hye ho ba kwa na kamede ma watwa to akwa ne se yemfa ne se uni nipa na kasa wo se ni kru so ma ne nye na busu ani bi so ma ne nye woni na kasa na so wonye a wodi ne ko police station na ana abegya akoye wadwuma yes I won't go police station yes I won't go educate na so wonye a obi with the right to medication as to what you say kwasem so obi with the right to medication what make us so on being to what the nipa no call police station just that we making sure say day in and day out you are still educating into one day you better na assume nanka maybe wasisa naje but once you tell them how to protect themselves when obane nje vaccine vaccine na we the man you be basa to say maybe
akwala no ɛfa your friend say broken yes it's a bottle and to my family potia so clean environment so that akwala no enkonya yare and I say obema akwana didi yie obema na building immune system by your friend say eating nutritious food the first side diet food it's in so on that you have to what has also on that you have to show encourage them to live a healthy life but what you are Matias but you can't force them. We don't force people to take vaccine, but we educate them so that they change their margin, so that they can add the vaccines. But vaccines are very important, very, very important. It saves life, it prevents severe illness. It's also a to good protection, a boosting immunity against diseases. It contributes to public health. It's also a prevents future illness. So the one you know for you, chicken pox. Now, just because you're taking the vaccine against chicken pox. Bet me up wow. Severe to so be on vaccine product. But what Matthias, oh, wow. Madam Joycelyn Jan, or a senior community health nurse officer at Momole Health Center. Ya ewo enkrampoponi mantem ana wababe chiri mo se immunization no enye huhunhu bia sa nemo eboa atitiri enkwala so we pani so na bia vaccine bi ba na yese kwaje a ehu nhye wo mu vise ni nyina betimi ama honam kwa na agia na naso yi na yare bi ba watimi enya hoden te se Azuma Nelson no ne no ade asisi ani enti yeda ma me Joycelyn Jan ase yebesan aba mo hode bia abaje nchechire se ya yeda masenya kopon mombra na mbeje vaccine for hepatitis B vaccine for mombra be test for the work mombra Momole Health Center 59 right ya ba be hwehwe me na me ba metimo akire me ba hwehwe mo ai enti ebusia won say ye OPD ni hwehwe so no watimi asua de bi wo mu se hu bi kura na hye wo mu a I'm sure say Madam Yika say was it vaccine de by force so bia wukunu kura na say wo yiri bi kura say ompene a eye nchechire ne akorokoro ni aduane die yie nso betimi aboa say ja wunya nje ya na wudidi yie na wo bo ho ban na mo woje nso a na nyame ayewadom na nyarewa hodro bebretimi esan egu nkwara emenkwara eye basa no ni nyina nso eto betimi atwa na wanu mpanimfie so ameka say wo me maame wa mama anwopane ni bi wo ka ho na me nan ana se meti me sen me dompe machi brebo machi nkasa ye me ya enti we nyina ya adesua ye de ma wo e wo Max Morning Dew so Max 89.7 FM na we no de ye chese ye animanim ha ya Welcome to Wednesday morning. Max FM 89.7. na abusia yaji apomudi hu nsem awie no ye hu se yankasa yetimi ye hu abe ye hu so pa anya sam ketwa na sede monimu na wotwe bia ye bomodin eyi Ghana ni se wote ase se wonte ase ba ko disi ho na yakase ye danase na kese ye celebrate wonu mu anesa se wo munwuma papa wo madi amayen ana se munwuma papa wo mugusu a wonu mu die no eka ho na wo man konkoro Ghana yasha se free 19 kodwo ho abepem ne no empuntu ekọ na nim se doso ya enye asem ketwa enti sabre afi na wode wafidie na Thomas 89.7 FM yesi da wasepa obra ofan edu suidie se ye frɛ no se Ghana ba anase citizen of the day na ye no na watwe ni nyina ye de yi ba akosi ho na gya ye di eho enkomo enti afi na wode wafidie ato ayeda wase papa na enne hwan ne ye ba bebo na baso yi hwan ne ye ba be kai ni nipa ye ba kai no ye frɛ no Ignatius Kutu Echampon ai free September 1931
ekopem June 16th 1979 no waka Ghana for ho pa na no ye military officer wadi ne dwuma yie enya asem ketwa ena chese politics kakra nso wode eka ne na woye ne ho se oye military officer no wasan de politics kakra eta ato entinetu se amanyo ene amanyo sem so ewo nani so kakra enti General Ignatius Kutu Echampong oba be ye bi ma wo man Ghana papa ya enye asem ketwa na said ye nyina ye nim se Ghana de ye wo history na ye history nso no na ma ye Ghana for yiye na ne niema kakra bia wo be ye mfihia kakra obetena so no ena nkaye ma waso eni wani ti mo hwe yen e wo YouTube no de eye Max FM Ghana ubo wura ho no ma anye me kan nyina no ubenya bi ede wani krotua wisie ahwade enti General Kutu Echampong obetena so emlitia wakakra binom woboa ye ema chese abra na tema oil refinery na enhye yensa no bomodin akoto shares ni bi se de be ya ebetimi abeka Ghana fo nsa ne yankase ye sachire ye wayire niema nimu a eno so atimi akonanim yi pa enye no nko a wo hwe ni profile no na chese Dansoman Estate woboa ema ne ebedi emu nje se woboa pa ena Dansoman Sports Complex so General Kutu Echampong wobomoden esi edmai Kaneshi Market ya Kaneshi Market ye we anim ha ya wo firi da koma junction ko anim Kaneshi Market no eno so eye General Ignatius Kutu Echampong nsano nyuma no ebi eno no enye no nko a sometimes ya wo how dim se park bi region way ebi ono so oboa sisi parks ahodro satam naka astrotef wo so dia enka obeka se bia wo sisi astrotef na mo satam na ye park into oboa sisi park ya enya semketoa dam bi ewo tano eno ewo Novrongo no so oboa siye Ahensan Estate nso General Kutu Echampong eboa esiye Koforidua Old Estate eno so epoye mantemo eno so bon homodin pa Tema Cotton Spinning Factory General Kutu Echampong eboa emanitimi ebeda edin afen so dowenya irrigation ni mere kakra wode tena so no oboa ede dowena irrigation enso eba ya na enye asemketo manka sim irrigation eno so oboa ede baaye ya na enya asemketo otimi se na dwuma mmiritia wakakra mu obetena so no ono so ebo no hoden sede be ya woman konkron Ghana betimi akwanenim afe Teshinunwa Estate eno so General Kutu Echampong etimi boaye ema na chese etimi baye mo amokan Eradic Hotel Eradic Hotel so eba so pa no so ye General Kutu Echampong na nsa ano enwuma ne binie a chese na enye eyede ada Eradic ni na Eradic ni Eradic na tiatom eno so ye General Kutu Echampong na nsa ano enwumanie and I'm said a mekan is a Salt Pond Ceramic Factory and a Tema Cotton Spinning Factory. Akuma da tomatoes, mokai akuma da tomato irrigation no ono so eboya na enya semketuakura. Pando topo irrigation ni nyina so oboaye na chese etimi kan homa Ghana ya impuntuo ye dwumadi na ye die enyina etimi ekọ nanim pa na General Kutu Echampong so ye obi a wotimbe boa ma yetimi free imperial number system no won se first no nya ye wo imperial ne se ye de ba metric system enti ono so be boa pa ana first so nya wo URA radio ene chese munumu a wode ye call EUR radio no so ene di kan kra ya na enye asem ketwa wono so be ye bi be boa wo man konkro Ghana na ene wo Max Morning Dew so no ye ka se Nyankopon hia no ye se nipa wu na ne teche mampro nipa wu na ne nwumadi a wodie die enyira da enti na se ye fa konwa iso ne aka se wono no ye Ghana ni a na wotwe ye fa so na eja yetimi abona ba so wo mu so okode enso wono mu empanifo akese wo mu ne yen ewo ho ya enya asem keto na nyame nso eye adom a eye Owura General Kutu Echampong ya ye ka ne ho asem yi September ya enko wote asenso a 23rd ena kobedi na woda enti wonte ase wote ase wonte ase wote ase de yesi nyame hia no bebia obia
Ebusia Max 89.7 FM. Wohwe wo time no hwe watch na. Na chese no nwotwe abo apa ho sima miensa ye da ye ho sima frede na ye abo afo nkra to aba ye ba the People's Parliament dwumadie no ye de beto aso ama ye ba sisia. Hey! Asante wapiemo! I at the KGL Democracy Cup! Afia the second edition! Under the distinguished leadership of the Speaker of Parliament! Right Honorable Abansumani Kingsford Backman! Yes, Afia Apostle Live! Out the University of Ghana Stadium, Legon! Friday, 5th September 2025! Naya Heart of Folk versus Great Olympics! Kamashi Dabi Papa! Wine winning! Yabba get to the 12 p.m. Nanika Samne said, the honorable parliamentarians near judiciary in the curtain raise a bet CNO 3 p.m. Former Black Stars players be praised super popular. John Mensah, Ajiman Bedu, Aminu Dramani, Tata Todd Porte, Satara, Asana 6 p.m. Main match in Abaso, Accra House of Folk, and Accra Great Olympics. Rate, Babia Betrabia 20 cities, Namon VIP 200 cities. Raffle draws Subekoso, Utia, Ubenya TDP, the Max by Diakofi, Young guest of honor, Justice Paul Bafu Boni, Acting Chief Justice of the Republic of Ghana, and I am special guest of honor, I am President of the Republic of Ghana, His Excellency John Dramani Mahama, and Tianyasa Ketwa, not the legendary Amansi Bonat Bru, Subamaya Tayanase, the KGL Democracy Cup, Kai, Sir Basso Friday, September 5, 2025, our University of Ghana Stadium, young partners, a World Bank, European Union, and Africa Development Bank, sponsors, the KGL Group, Bethel Logistics, Interplast, Ghana Gas, Talo Oil, GNPC, Post Energies, Ghana Exim Bank, Coil, Rush Energy Drink, Verna Mineral Water, GCB Bank, DVLA, IC, Petroleum Hub Development Corporation, NHIS, and Ghana Tourism Authority, ADP, Ghana Free Zones Authority, Max Buy, Bui Power Authority, Ghana Airport Company, Forestry Commission, NCA, NATMO, AMA, Engineers and Planners, Zoom Lion, SNIT, and YEA, Broadcast Partners, Max TV, Media General, Multimedia Group, Despite Media, Metro TV, Original FM, Channel 1 TV, City FM, and the KGL Democracy Cup. Come, let's celebrate Ghana's democracy through football. See you there. Are you frustrated by late deliveries? When you're professional, no one install with AC and TV and the insurance kura essence due kesi every Max Buy abba. Better TVs, ACs, refrigerators, any washing machines, and one Max Buy. Now enjoy free delivery and a professional installation within 24 hours, all within Accra and Tema at the comfort of your home. I send you now absolutely free delivery and installation. Order online now at maxbuy.com.gh or visit selected Max Buy outlet to start shopping. For more details, call us on 054-401-9552. Hello, Ebusia 4. Your friend Nana Dakwa Jesse, the host of the Max Sports Park, and Max FM 89.7. If you joada, ekosi fiada, ebo non crew kosi se dumie nu beboa. Program no air live on Max FM. Na nika sem ne se die, ya system ebo non du kosi se dumie nu beboa. Program no SIN live on Max TV. Eho any boran crofama so. Nya cover the major leagues around Europe, Bundesliga, the La Liga, the Premier League, Dutch Eredivisie, any de kikaon. Afeso so ebo na kutukubon sem dia. Enwa any Max TV, Max FM. Unim se Bukom Boxing Arena. De biaya ho Professional Boxing League. Ya de hun sem nyina ebeba Max Sports Park jumedie no so. Afeso so Ghana Premier League, the Women's Premier League, and the Division 1 League. Yeah, there's the statistics and all the details you want to know about the local football. And I think a good sema ekoso yemaemu. Your segment bit to say the predictor. Pa yeah, the matches beba more odds. Now also what's me trivia DB. Sounds so any other big interviews and penifo kukuda omo kasa edimu ewo Ghana. Any we are still good ensem. Omo any omo etwetwem komo. Inti Shiame, minima bedra for if it's Joada, Ekosi Fiada, or Max FM and Max TV.
Maji wedi tina me dane di wunji di misi bisa ko ofi wona me fe ele ti so bi pebe dia aka echika me di ochame kwame utie Max Morning Dew ewo Max FM koswa fili masaya se. Welcome to Wednesday morning. Ebusia Max 89.7 FM Max Morning Dew baby I drew yes from the People's Parliament. I'm Rasebe Jamfia for Frokra ye be dia magana for some mumra na mumake kamwa drain. Na said a resource persons no aye ready no and na ye see ebusa say degree experience attitude knowledge awa akwai and afe wo suban Sanyama we ye digun sanyani a emu de wempa ene timi buama nipa de sani wumpuntu a wutu abrabom no timi kwananim eye degree ekura wo na abo amwadu baby a wadui ana wo no life experience bi a wo de atututu tirim efiri kwa amenkoma amere so bepem na ene ma wo da so te ase ye wadwuma enya wo sika gu botom ana mpo wo de ne your attitude ana wo suban bi eno na aboa wo ma kyese enema wo ye no result a wo pese wo nsa ka no nsa etimika we de wo bia de enti wo ba mu anu abeka wadwen na ansa na no yenkware yentie ne Ghana fo di nkan aka resource persons ne ba mu na fe ye bia homa na tum se bia school re mani padi ye obu okra wa ko school pa enso school ade okoye wo school munye ho adwuma no wo ye obi o question communication so me no ka say o trying to driving kakra obi so akoye agrika ye nyina anim sekaja wo ba beboa ma ahrokocha adwuma akọ nanim so me no ka say wono so si ba bi foforo ne jasa ade na akoye something which is there ntini ye bu so say emudio wahe ena ka yesi ye hyemu kena anase yesi ye nya ne ye betimi aboa na ede results papa abre yen se oman bapa yentie ne Ghana for cancer. You get that because you can have the degree, you can have, I would say it is obviously an attitude. You get that because you can have the degree, you can have the knowledge, but if you don't have the attitude, it will be very difficult to get out to your destination. You get that? So I say that as a human, the only thing that you need to depend on, you need to focus more on is your attitude. Learn and have a very good attitude, and attitude will drive you to places you never even expected to be. Attitude, yes, a bad attitude, yeah. It is one priority that every human needs to adhere to. Yeah, thank you. So I'll obviously go for attitude ahead of any of this. Stuff you mentioned, being it degree, being it any knowledge or backgrounds or whatever, and it's always attitude first. Thank you. Yeah, I think attitude is the best thing in life because if you have a degree and you have no better attitude, it can never take you anywhere. But if you have a good attitude and discipline, that can take you everywhere because you definitely be an average person who can learn something new in life. So with a good attitude, when you are trained for some time, you will be able to acquire knowledge to work whatever work that will be given to you. So I think attitude is the best. Attitude, no, it's like I can say ubu adia. It's to be banned fast at the mouth, yeah. It's to be banned fast. The ATM choose experience near say who said me my wallet. Obi awa wale no. Any obi on wale ye no. Who say yeah no difference ewom. And to say be to say me my wallet any obi nso awa wale a owo nanim chen me no. Experience awa famu no. Me famu bisa. And to be bia no obi a on wadi kan obi bi mu no owo experience chen wa owo ba no.
enti no ye nananom no ombetimi ahye wo nkom e wa ablabom se wo wo be 20 years na se bi ono 80 years a ni ono no wafamu no wonfamu sa enti onim ne ye wo 70 and so 50 ubenya because ono over experience chen. Max FM 89.7. Abusia Max 89.7 FM Max Morning Dew no asuguso awutie no. Ghana fo akeka bia. Obi se experience no de etimi boa ma wutimi ko wani mu abrabom se ye adwuma mu se eye fie. So far as our experience nkwan de beboa wo. Ena obi nso se ye suban. Wo suban no de nya na nye. Aye ko ana ye ko ase ya na ase nti bibie no ho betumi ayafa ho. Na obi nso de ese ne wo ko school no osua de ne osua ne yie na ne ye kire no otimi apply e wa brabom anu nso betumi aboa no won so wo de ne sen se bia wo ko sua de wo experience bi wo suban ni nyina ka bom a mu de wen pa na etimi boa wo ema wo yie di a wo die wo niema wo ye emo a wo boa nkrofo no etimi di mu yie. Welcome to Wednesday morning. Abusia Max 89.7 FM. Mo messages na mo de beba ne kire mu se obi wo ho na mo se experience no de na mo abrabom. Won so betimi de aba 055-159-8321. Suku kobi, suban, and experience. And I meant nipatimi di ye wa brabom. Emu de we here. Max FM 89.7. Obiwa osima kaka vibete pepe ni there's no way se metimi akwanya akwanhia nenye se nipa no pa se o trust in experience papa o pa se wo ye adwuma na chenti bibie ni ho betimi ato no obi wo honso se ami wo suban me meteka anim na se meka me ne customers ka se ye titiri se nipa ne taxi driver kra na de na nya te atom ube unse ne customer onya owo hani togo be frɛ no amana be fana ko be bia wode no eko enti eye suban eye adesua bi a wasua ana eye experience bi ana wo ka ni nyina bomu funtum fram na wode aye adwuma na aboa wo mo yie e wa brabom. Max FM 89.7.
Abusua ya homa no so aye hyepan pese dane ye ho ba na ye ba ye de ne aka bia nso abetoa so e de ama wo Max 89.7 FM the People's Parliament dwumadie so na se ebusa wo ye experience ye wo character ye wo attitude ye wo degree bi ekura wo ena ama wo ko animu abrama na ase ena ma wo timi ko animu abrabom ana wo de wo kan nyina afu ye ba ne aka bia nso ye de betoa so ama ye ba sisi a ebia na wo hwen ade fontintan fidie no so mekire YouTube de no de eye Max FM Ghana nti wo ba na ne ekoso wa ha bia nso wo de wani krotua wisie be hwade na said ye kono medi kan ye ne se abrabo no akoye something which is there nti wo experience na wo di enam abrabo no abo ama wo di ye ana wo suban bi ana usuku a wakọ ni degree bi ekura wo na certificate bi ekura wo masters bi a waje na me ibusa mpo se wo masters na wakwaje wo suku mu no eho adwuma na wo ye ni sese ya na onso betimi abaso sese ye bia homa na tum kura numbers mi ensa me de to dwa nyina wo frɛ na wo baswai onsa be kan yen 0579 300 025 0579 300 025 eno ni edi kan and afa 0550 055 522 eno so fra won sabe kan and afa ka kira ewo mu 055 159 8321 055 159 8321 sa numbers mi ensam dia to dwa nyina no ye bia tuma won so betimi aba no abekire wadwen ai se bia usuku bia wo ye na aboa wo experience bia wagada wa brabom na aboa wo ana asa usuban e bia na ye suban no Udini baby a wakasa free Max 89.7 FM the People's Parliament. Me pa cho me kasa free no. Hey, nedi osino graphic fo atimi apiem wa ha dia na yesi edam wase. Na udini the same. Pa cho friend Mike. Bra Mike me pa cho na wodi na experience certificate ana se wodi na yesuban ana. Pa cho abrabo de life experience. Me kai fet na duma bia na me ye no na akatia ne no na e week ni nya 1.5 na 1.5 no o mama atop ni wa duma ni nti e bi e fa na se sha nti week ni nya na waje a sha ni wachi
enti eno na meboabo ano na mbinye kakakra na aja medicine ko yeduma foforo eno nkakra sa na sana mede be start yeduma foforo sa gya baba nsem enti se wuni skills experience abrabo ni mu ntimi nya hwema ni nyi wow oceanographic for ye damwase yes Well, the story no so ye a little bit of some way be so we adwuma katua ni so katua bi an head enye papa e wudi ni ba bia o kase free an pay Within Eddie DJ. DJ ye no wa na etna ha ye bie parliament akonwa ne ba ko de ama wate yo DJ manen kwai I just saw we bisa obi. Hana ni akade di life. Life. This is about one life. This is ni oi na ababa bu. Ni na ne bu. And my to na babo. So now one dia to my DJ baby a wugina na me se wa homa no eyesam obetimi asan aba so biem we dem check na DJ mo peki DJ de na mam because na asem a woka no emu ode pan wo se akwete se honam ne atade ubebusa se emu de we na wo hyen kane a betimi aboa wa na wo yusu kane a beboa wo enti nso betimi aba so na ja wa be che wa dwen odi ni baby a wokasa firi no pempa church ho kakra firi wa fidie no ho. Good morning, Atani. Hey, what fatana design? Na no pay me who street in so aden. Why you dance some one ah? Ano pay me who street in so. Oh. Over tired do asesam akwa bane no pay say ja me the question I dey to ho. Wangasa wani tria. Experience na say certificate na wo de usuban. Usuban na wo de ka kai. Oh, me the experience. I see. Now, reason tia would kasa and say, I was story be our share na. Oh, sorry, them is not. Any mate, can it see ya? You said about oh, Jimmy, I would have. Yes, over what be a parliament kesipa o kanim. Where your customer area, what kind of one man who be who any swam out into ya? I don't know, and yes, some ketua. Over Tanya Popon show, yeah, that's Papa Mass 89.7 FM. Also, wait to me about bachelor what dream you see, what the experience and how the num and how they will subai pa a jack. Would you baby? I can say free. Yeah, what feed you? Hello. Pacho, good morning. Morning, Pacho. Where dear now? Who can say free him? Would Dino now? They can't want me come. Your friend Williams, make a service. Eh, Pauli, na sunyan for you now. Where dear? You do be away. Na no pay with the experience and no more answer with the Usubai and our school be our corner certificate to be a winner. Million bounty. There be catcher me. Abrabon a drew be anywhere saying to buy. A drew be anywhere saying to buy. Say Usubai and Sonama. Will be back a day a drew and a dear Juma. That's what it is. Make us a natural. Now, probably, quite be Minya Ubi, my or some are saying. I told me be an almost in the drew and a num. It will be me a subino who is by her to buy the Abotreba. Subai at the Ahombraseba. It is always by Bible was more kind of if you are trying to make an acting in a account. The who's by a Yemena experience in your account. And I buy ya when you're Barbara Bono. Oh wow! Once they would a different angle cry about to my case. Yet the sunyan for you na sesemuda su TMS 89.7 FM. Maybe I would tell you free so you see that was say.
wodi ni baby a wokasa frɛ no pay ya no watwe ho kakra bi afiri wafidie no ho na wo ne adika so bomu e wa ha Safo Solomon City. Hey, Uncle Safo kantanka be menna ano pay wo yes Odofo ko ene Max buy for ebie new shop ano e wo junction mo nti Odofo ko tue mo ho anya sam keto akora ene me nam ho no ene wo nam ho aya no wafa ho na kwaje coupon ni bi na ja utiri ye yi a ene ma timi atete ya ma akto ma fridge ne tese ho ne ma wo sabeka bi e wo Max buy office foforo ye bi wo junction mo nti mo mo nu wa teshi ene ne importem nyina mo nkwai na mo nko hu ne e koso na no pay with the experience and now suban and now with the certificate in the Quran or di uduma. Me futu suban. Nyen me enkwai. Ahu ba tie su do ko ba bia because me kai ba bia me free ba ya. Yes suban a nka bia me ntino ma no ba do akoba su dire. Na me adom suban aka me ga le ke mu kule. Yeah. The comment. Me like I said, akwara opening na do kufana. Respect no, doesn't matter. Your what catch them. Wow. Safo kantanka so se suban. Ya ne of Safo awie. Wose one day one you choose suban over everything. Wose baby e wo free no nka onye ni suban yanka chese. Nka niema head and koyie. Onso betimi aba so na jawoni abeduka subomu. Udini baby akasa free. Paja, good morning. Morning. Wadauro manete say. Achenya mi adum na wote. Adumo udini baby akasa free. Oh, we the mini wa kwedi na jam. Yes, I'm great banasku. Sunyan for yenye mudeni a. Mu ebue na anopai sunyan for mu the experience na na mu school bia na mu suban. Edi suban na mu. Bana na nam. Me studenti be bia me adwuma amanfo bebre be to mo ha no hunyina ni ho because entena ntawantawa studanya na o master job me na ba so be di kam na me ba kire me sin na me hwe adwuma ni nyina ku se ya nyame enhyira o papa Banasco ye Banasco no kwasam ne se ka kire sunyanfo nyina se ye da wo mase ye de fa so ese sunyanfo kwa na mokoma ni mu ye kura kwa jankranfo no ye kwa jankranfo do mo tana ho no mo tana we oh wow ye da mase bebi a wutie ye free bia bebi a wo hwe ye free bia so nyame enhyira o ebusia wa hu obia ne bebi a wo fa ne side e free wudi ne bebi a wo kasa free Max 89.7 FM din dia bana crant mamozino na nso the gift is so. Oh, auntie gift, I want me a feel sa, and pay. Right, oh, Missy, I who made the duano pan, that's why she. None for no more. It's so dumb for your mom. Can you cry to woman? You, when you what you so to my chairman before Capital Hill for agenda for your chia, Fennis and Lomnava for. Etwemwa uramko Israel ne na chiri hofo nyina so yesi nyame enhyira o ma no pay would experience ne namo ana say usuman ana ukura certificate bi he obotom suban no suban na se suban ya say no man kai na suban ni ye na ku tu kwa ko ko ba men kwa de mi tell us me ko so anu mu tete suban ma wuni ho kwa na ye hu se wuni ho wow so story no e ka chipa ya da wase so tufu nyina nso echia mo ene ase suban ni ya afa ade no na certificate for no we experience for no so we emumra na mmekire mo adwen o Max 89.7 FM udini baby okase free the people's parliament dwumadi so asa abadi na DJ nyame nhyira wo ene de DJ ya bie yi no parliament akonwa no ye de ba ko asiko na mu ha ma wate uba vibe no so wasan aba parliament no so na je se wa ye herede
ma ko asana obi afra ati ban ban ya fam ko bu mo campus ko en ya ki tetu ana ka so e ko ko na pe mu su enim dia ban experience ni na ka o e ko ana e to da obi be ka sa mo na ma ko du ya o so ma intro ka ta so ni nge o ka Okay, DJ, what's so the so as a point pam pa will be for more than 3 years experience, 5 years experience, 10 years experience. Yen tro say ye pe suban no. Wow. And will be adding a drain. Tini a sebra so 0550-055-522. Najawani medica subomun say ye subain, say ye experience, say ye dna boama wutim kind, ewa brabomun, only a meche. Ya no one will feed in a cacrebi, within baby or cassa free. Oh, Alaji con la fia. Alasa. Alhassan ya gasa kwa lafiya wanda ya siya ta to mama wana lafiya lo ori Mr. Koda mo ati awoye lo ana edini da osu keke edini da so krewo de do wa de awo Alhassan we for ma de ma wona say da won tika say de hard dream madawro ma wo the experience na nama na sa usuban na wo the certificate na show botum akwaji PhD bia na Bacho what we was asamba kwa na matwa so busamenya hwe me ne wa na edi dwuma no me bacho Max FM crew ni nyina no unse musuban no experience amudin ga dwuma ntina mama nko bebrete no kwasem because they are other stations we must ibinti kwa by mu experience on and then we amudi ga dwuma ntina nti I think that experience ni suban nti wo de wakame enu abom. Yes, experience me to buy. Because Nana Dakwa, Mr. Koda, and the moment of Pamoni Sha Mujina. Oh, yeah, dear was buying so. And yes, Subani or Hayana Kosia, a house and now in a cracker Hawaii. Wadama, yes, I may jealous and every Mr. Koda, make contempt. There was so dear and dear Subani experience what can you know? Oh, wow. Yeah, funny Pammy, no be Edia Cahonia Kusia, Mamre, and nay, dear Mamma, this year, 12. Baby, I will be on so you see there was a papa messages and so abano. You're back in kind in Yamma say, come on. Where was say good morning? My name is Jifa from OEB. OEB for any mudeni muye buepa. Was so a TM fitiano pa, but Pemusa Bray, and Yasam get to you so when ye the feeding in that soda max 89.7 FM. And tea, yet is a word, die as a papa. No, say a program in the Oshama a Yusubain. Ubi abasu udini baby a okase free and sana matwatwa me messages no so udin. Hello, good morning. Morning net say who kase free him within the same. Yeah, wa hu mani to trace wo so kase free him. Adenta. Oh, adenta for barrier for amra hia for Pantan Junction for mu hu ye de. Amiado na no pay the wo the experience na nam ana wo the ukura certificate bi she obotom ana usuban wa humma yi I don't know sometin in candia ka obetimi afre back bi ma na me ma number foforo because wasem na ka na ye de pa okay kasa yeti o aha me say we the suban no one important thing no because by ya never let someone kwasem nti code ni nyina ye suban code ni nyina ye suban ampa okay so identify so ye demase papa
Hey, wow. It is will be taking a side. Obi say what experience in Suban, but obi dey was Suban chinchina Suban. Obi so say na wuni experience and ka akwaye adwuma ye nka nkyerɛ say ye 10 years of experience. Ɛhɔ no ya tworo Suban bi tare hɔ no mo ana. Odi ni baby a okase free max 89.7 FM. Me kwan one dey be 2 times. Ai. Banasco dey ne kwan one dey be no fra o ye ne mienu. Mo sunyanfo so ye chia mo papa pa na anopa yi de wada ama wo story na ne san wo de ne experience na wo de ne suba me medical best by mo suba pa obi so compare my like say of 3 years experience no kwe na sa o certificate na so botum na ta woni suba wo banya adwuma ba ye be san sa na ye say suba no still la suba ne de tintimo etimo da. Oh wow. Hey, Sunya for me a guy pan. Was say a mamu a different room. Yangupa and Shao Banasco, Papa. Thank you so much. Also, wait me about Muma 89.7 FM. Max morning, the way the People's Parliament, ye be my mount. I important how to fear now with team experience and out at Teho. And answer with you, Suban, I would it and our certificate be. Enti na odete ho wadwuma wo ye wo bra wo bo akwantu a wutuo no nyina ya wusuban ya na wo certificate ana wo de agya experience is the best teacher for na ho na wo de wo fa oh wow akai 1 minute spare for callers no nti wantimi amanwura mu dia enyo bi ne kuma ntwi de mu bo asiako na hu se sa ahoma that particular ahoma we de so hyepa utimi bo wura mu dia na kyese ye ne wa wiewia ansa na yakọ amamra di sua ne so ne se me kan se ye de bibia ye de time ne ye adwuma kakra said ye be ya a segment ahodo ne nyina so benya eso mfaso na ye see September bosom hello wudi ni baby akasa free tro ho kakra bi efiri ahoma ne ho na ye ni nkomo masaba bi so mo solo we dia woni ebe titie ni na woni ebe wie kra wo call no so wie kra ba ni the important because suba kra no wo relationship so suba nya wonu ka na phone for our kind of bit after o kasa ni ade sign kasa di suba na so would still Subai is on the run. Yeah. Solomon City the munyina asinya kopon insha mo papa. Na said your messages in every urban jifa midi kanka sa wo se wutie ya free oyibi na wo se Nyankopon hia Max FM pa wo fidie ne da ha anopa kopma nwumre sa na wo kan wo se morning to evening na wo so we hye ye production team ne ye crew ni na all the best wo se enne Nyankopon mie nanimu enkyere na emo suban no it will take you far bro for trying no wo se wo suban dia e de obekwa chirichiri ye papa ya enye asem keto anti abusua ese me kan se obitimi mie na ni bowura mu a na ye de na ye last na when di mi amade na je sa de na ya yi ane sa machine so aye hye phone line so aye hye ya enye asem keto anti wada woroma ye dan ye ho aba ye ba pe na ye di amamra di sua no abeto aso e wo ma 89.7 FM ye ba sisia Welcome to Wednesday morning.
enti ne ya kan so wonim ne ya kan wonim ne ekoso enti mi wura Benos kasa wo so na se wotemi nkan ye da wase mo ache mo akwa aba e de ba Max 89.7 FM Max Morning Dew so ai ye da wase yo abra we so de me so da mas papa Max FM for no mo tie for so da na da jama ma konya me so na me so e ba church se mo ma tie for so ehunia mra no sitie no kwasem na pe me da masi na ene de enka yesi apesi yehu we de ye nya ne tenten bia sa yesi apesi yehu sese ebia eba ne se nipa ekoso wa brabom nipa di ye wa brabom nipa etu mpon wa brabom a eye experience ana eye u degree bi ekura wo ana se eye attitude ena timi ma wo ko anim no akoye kyerɛkyerɛfo enti ne yaba wo nkyɛn anka pese woni ye wie kura wo ho yo we de me da si ne di kan ene se nipa be koso abrabo mu a odi na dwen be ye bibi ana se ne dwumedi a wodi be koyi ama no ejina ne ma miensa so ne di kan yakopon e wa kyede ma nipa bia wo ko ba nyina wo ani so ade hu no wo obodi ba ka se ideas ne ma bi so ani so meye say nti saa aya achedie an wo nipa bia so se me wo papai se me beye bibi abo nipa ana se meye bibi abo manka ni ame homa metu pon no eno de ayobia wo ni tosu mienu ni se saa ejapadie ana se ideas wo nipa mu no ade manipa bi tumi di oh na brabo mu no in business no your friend the will to succeed obi o ha na o share sen na setina motie na de ne ho tutu mfofo bi ho a we si na dwen pi se me pa ha de o se si mi ye na se ni pa de na dwen be si sa ebi ana sabi ebi o se no ohu se ne ankofo ko yie o ma brabo ni o mo pe mo tumi to o tumi nye sika o tumi di na dwen CP sen meye mana ye na o hese o me ho kire me nti ni ma me nso me nyire me ho na me pe kwan bia so na me nye me ye nti sa homa chi no so sorry o be sorry tania anadwe na o so sipe na so ye de na dwen esusu nye ma homa ne ye a obeye obi nso o ho a sa pepa ana say the power or the will to succeed no or will be power na mum amount to wanti oh achina meye oh ye we dey kamenya meye pa o de bi so na si ni so gidi no obeso ye aya no asa atwe ada na ni nyina no eye nipa ni su se na odi kan kai no attitude na broni atre bibi aye friend temperament nipa ne bobia ana se ni su ye de wo no obi wo ho a na ni su ye gidi naturally obi wo ho a oye boko aseboti ase su obi a ajo chese ati se u pushi na sa no waye ne to so mi ensa ni se obi wo ho a na brabo a otim bebi a wote ni fi ni asitem ne ho kire ne pa sabi ne ma ni bi le papa ni bi nti ohwe sene obi ani bi na onfa ne ho ntu obi a so nti kwan bia no odakra so dai ya ade wudi tim so person ye no na sa will to succeed and na say the power to succeed no I dey or they are shen hu cry say hey menu bia mani da so ni obi a ho nti ne kwan bia na fa so a na yire be ho no atun ho yi obi so ho a ne mami wakakra ne papa wakakra ana se ni ni obi obi nti pa se obaye ne ho de bi eni da so wo nipa so nti de bia to ho a wo fa beye o message abehwe ne o me ma mbe ma misika nti obehwe sa nipa su no a wo nipa bi mu se
obi wo edi yie wo ni fie nti ɔde n'ani to ne so nti me ba sɛ o ye bia o we bɛyɛ nti onini akodu mpa bi na sɛ n'adwen ni na ideas wo ne ti no nti ya fa nyɛ adwuma daa bɛti na no kasa ɛne sɛ obonye bɛka sɛ o blame game ɔde so mbɔ nkurɔfoɔ ɛna we ammoa me nti ɛna maanyɛ yie na we anhwɛ me nti na maanyɛ yie ɛnso so saa nipa a ɔmote saa no ɔmo bi so wɔ hɔ a ɔno so ne obi a ɔbɛhwɛ me nti kwan bi a ɔbɛfa so no ɔde ne werɛ ɛhyɛ nyame mu na wapere ne ho akɔyɛ nti saa nneɛma mmiɛnsa yi ɛna gyina hɔ ma kyerɛ sɛ sɛ woba whether entertainment business anaa creative business kwa ewiase no sɛ wobɛdi yie anaa sɛ wabra bɛbɛkɔ kan no gyina hɔ ma wankasa wo talent ɛwɔ mu the will to succeed ɛna afei nso so wasi w'adwene pi wo temperament womfa w'ani nto obiara so nti wankasa wogyina wo ho na wohwɛ asetena wowɔ mu na woyɛ w'adwene sɛ mɛyɛ ma no ayɛ yie yɛdi kan akyerɛ mu saa na kyerɛ sɛ ɛnyɛ obiara na ɛbɛtumi akyerɛ wo sɛ for experience yɛ anaa fa wo knowledge yɛ anaa fa wo certificate yɛ na mmom ɔpɛ pa ɛwɔ mu o sɛ adeɛ nso mɛtumi ayɛ ma na yɛyie ma di nkonim anaasɛ mɛtumi akoma anim abrabɔ mu ɛno nso tumi boa paa ɛma nipa di yie boa paa boa mfa awuraba bi ɛtwerɛ book bi na ne book no ɔde biribi a ɛfrɛ no creativity formula na ne ɔkae ne sɛ creativity sɛ yɛbɛhwɛ nipa no ɛwɔ more creativity a ne yɛdi kan no ɛyɛ attitude no broni bɛka sɛ it's a function of your imagination experience and knowledge nti attitude na kɔyɛ broni ka sɛ multiplying factor nti sɛ attitude ni yɛ one a ɛno mfa ho sɛ imagination dodo awɔ experience dodo awɔ sɛdeɛ wawɔ knowledge knowledge bi a wakonya degree anaa o masters anaa PhD attitude ni yɛ one a wo creativity ni nyinaa no ɛbɛ multiply by one attitude no ɛyɛ the willpower to succeed no sɛ ɛyɛ two a it means ɛno na ɛbɛkyerɛ how creative you will be nti saa root nola the formula yɛ creativity formula no ɛno ma yɛ te aseɛ sɛ attitude ɛno ɛna yɛ the deciding factor ɛno na kyerɛ sɛ wobɛdi yie anaasɛ wondi yie wow owura Benjamin Oduro Ahen Junior on the nidia so pese yɛ different na ɛyɛ Binoska a creative arts business and intellectual property consultant tirie pao and was sign akyerɛ adeɛ wɔ University of Education Winneba enti ne wɔka bia no wɔnim ne wɔka ne yɛbɛfa yɛ fidi kɛse so aka ten sɛ yɛ danase abere ne adoro nyina yɛ frɛ no so ɔmɛkyerɛkyerɛ nyema mu so a ɔyɛ no waka ne yie ama yɛ ne yɛnya ho mfasodie bebre nti yɛ se Nyankopɔn nhyia wo papaapa ɛwɔ se yɛ hyada ma wo ba studio na wobɛkyerɛ mu yie nsɛm mu yie paa ɛno nso betimi aboa etiefoɔ nti yɛwura Benjamin Binoska yɛda ase paa yeso da wase nyame ene de manfa professor na nka ho nti ayifo no muntimi magyere wo hu esa pepe mega Abusia Mass 89.7 FM Max Morning Dew so no aso gusu a wutie se ye hyase afria no pa no nsia woni yen ebubom nkakra bedu sa atem ye se ye da wase wonya kwan frɛ yo wanya kwan frɛ o Nyankopɔn enhyira o ne ehuhia ne se wode wafidie na to Max 89.7 FM anope ye bomodin akoda nyame ase Emma Prophet Alex Chumberima ai World Vision International ebie kwani maye the headlines to dwa ene ye billboard no so eso ye de na wonim se ye kokosua ade immunization we ye AOPD ne so ene esan kwaji autotip ai ye duedue mu abaye street vibe ya be anim kakran chese nyasam ketwa
just say di bedu parliament na just say bibiati ye mo ba kire mo adwe mo amotimi ba nyame hia mo amantimi amanso ye damase ya mumia mwani ahoma ne de so hye so mia wani awba bibia betimi akoyie amamo na ye fasa akonya isunso ya da ya boafo ase ye nyamo anka bede nie asedaka sie kwa na ekodi amamas buy wono akofa Philip Essence phones de aba phone na ne gig no akase no de ye bibia se video na wodi twa say ye pictures nso a etimi bo opanti must buy for ye damase Samsung promo ekoso se bra na beto TCL machine washing machine edi sinema no any kettles near their techno phones ni nyina so benya o must buy yes sign adamase biemu na monim se must buy ebie ye new outlet for kra e wo junction monti mu amonunwa mu amotema mu amoteshi triple akowro ne mpotem nyina lekma nyina mommonwura mu na ne mapapa ewo mu no so monsa entimi nka sanso na sedaka sie ekọ ediama Medimosis Clinic and Herbal Center mo ayade papa mo na mo de Medimosis garlic capsule no aba se emra na meboa ye ne detoxify your system ni mu wa wo system no aye mre na wontimi emo adwuma awo na wo hia ni nyina no kọ Medimosis herbal center hono ma obetimi aboa opa na mu garlic capsule no de eboa detoxify your body no boost your immune system kese niema bebre si ya mo yade so anche se wo ba ya asabe ho anoma ye nso ye behwe wo yie pa entina me se wo de fa ya homa no kwafoi 02440 68447 eno no Medimosis Clinic and Herbal Center enti nyina ye free hanoma ye ne sports park fo ne kabom ne yakohia mu ewo junction mu nti mo anti akosua nka wo no waduru ho dadaada na ye de outlet na ye bia no foforo ewo junction mu no abaso mo hwe Max TV de ja twagu wo ho no pa enye asem ketwa asedaka sie nkoma production team ne nyina Alexa production assistant nyame insure DJ Holy yeda wase wo ginam wo ye producer wo ye technical assistant wo ye DJ ni nyuma droso nti na katua bedroso pa anya asem ketwa na no pay me a me begina mu the mass morning dew no esom wo efia no pa no si abepem sa adon hore yi medin the abena krantema mo zinu busua yada mu nyina se ama mo hwe ene tia ya ji ahenewa